na dingto gega in ah Topa phatkhawm ni. Amen. Eite thupha hong pia in ah, cidamnate hong pia in ah, khuaram pipi mah Pasian phat thei dingin ah hun nuam hun pha hong pia i biak Topa phatkhawm ziahziah ni. I khutte, i khete, i awte sit lo in ah mate, i Topa phatkhawm ziahziah ding ci-in ah hong zawn nuam ing. Amen. Amen. Minam khempeuh aw, tawntung Topa phat ta un. Mi khempeuhte aw, amah phat ta un. Bang hang hiam i cih leh, hong itna lian mahmah a, Topa thutakna a tawntungin kim nginnget hi. Minam khempeuh aw, minam khempeuh aw, lawpna tak tawh Topa phatkhawm ni maw. Topa phat ta un. Mi khempeuhte aw, amah phat ta un. Bang hang hiam i cih leh, hong itna lian mahmah a, Topa thutakna a tawntungin kim nginnget hi. Khutte lam tawh na Halleluiah ci pahtawi khawm ni. Halleluiah. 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 Kha vei mah minam khempeuh aw, i aw nei khempeuh Topa phatkhawm ni. Minam khempeuh aw, tawntung Topa phat ta un. Mi khempeuhte aw, amah phat ta un. Bang hang hiam i cih leh, hong itna lian mahmah a, Topa thutakna a tawntungin kim nginnget hi. Khutte lam tawh na Halleluiah. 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 Topa pahtawi khawm mai ni. Halleluiah. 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 Topa khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Topa pahtawi khawm lai ni maw. Phat lo thei ka hi kei Topa, nangmah phat ding na kilawm ngiat hi ci-in ah Topa pahtawi khawm lai ni. Khutte bengin ah i Topa pahtawi khawm lai ni maw. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem. Phat dingin kilawm pen e. Zaila in ka phat nuam, sasa leng ka nuam. Zaila in ka awi cim lo. Khat vei mah Topa mah ka phat ciang. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem. suak bang in ah Topa tungah lungdam ko in ah, aw, i awte suak in ah Topa tungah lungdam ko khawm lai ni. Aw, lungdam ung ei Topa, cidamnate nong piakna hang lungdam ung ei Topa. Na thupha nong piakte kote ading kicing ei ci-in ah i lungsim khempeuh tawh, aw, i Topa liansakna pahtawi khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah, phal lo thei ka hi kei. Phal lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang a, lamdang in ka phat ding, lungkim tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phal lo thei ka hi kei. Phal lo thei ka hi kei. Phal lo thei ka hi kei, lam lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang a, lamdang in ka phat ding, lungkim tawh ka phat ding, tawp lo in ka phat ding, phal lo thei ka hi kei. Aw Topa, nangmah phat dingin na kilawm ngiat hi Topa. Aw, nangmah min bek phat dingin a kilawm ngiat hi Topa. A lian pen, a siangtho pen Topa nangmah min bek hi. Tua ahih manin ah nangmah min liansak in ah nangmah kong pahtawi hi. Aw, ko i ka hih theihna zah in ah Topa, tuni-in ah na min liansak in ah nangmah kong pahtawi hi Topa. Amen. Lungdam ung ei Topa. Lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buakin, pak bang lawm ding nong nosuaksak zel hi. Lungkia lamet bei mite, lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, sawl bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buakin, pak bang lawm ding nong nosuaksak zel hi. Topa aw, nang kong bel hi. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Zel le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zo lo, siavuante damsak zo lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna, a beisa ka nuntakna, hong zawhpih Topa na hi. I mailam dingte zong Topa in hong zawhpih lai ding hi. Oh, halleluiah. A hoih pen a hong etsak ding hi Topa hi e. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Zel le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Khatvei lai lungkia lamet bei mite, lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Na lamet beina khempeuh tuni-in i Topa in lam hong honsak ding hi ci-a umin, hih la tawh pulak khawm hi a ni, upna tawh pulak khawm hi, Topa in hotna hong sem den ding hi. eite hong sem den i Topa hi. Oh, lungdam ngei Topa, Topa aw nang kong bel hi. Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, giam ngei lo nong itna. Sial le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zaw lo, siavuante damsak zaw lo. I Topa sep lah an nei lo Topa hi. Oh, a kikhak lampi khempeuh hong honsak ding a, i mailam hun khempeuh a hoih pen a hong gelsak i Topa tawh lungdam ko khawm lai, i la tawh pon lak khawm lai ni. Oh, lungdam ngei Topa. Hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong, ka mailam ding zong a hoih pen hong gelsak. Khatvei lai siavuante damsak zaw lo, siavuante damsak zaw lo. Natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sial le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa aw nang kong bel hi. Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sial le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa aw, Topa aw nang kong bel hi. Topa nang lo mah na ka bel ding dang kuamah nei keng hi Topa. Tua ahih manin kote hong nusia kei la Topa. Oh, nangman hong ompih den in aw Topa, nangma ompihna kisam ung ei Topa. Sial le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa lungdam ung ei Topa. Nangma ompihna, nangma kong bel uh hi Topa, nangma kong kisam phapha uh hi Topa. Nangma kong kisam phapha uh hi Topa, ka kalsuanna simah, ka nasepna ah Topa ahi zongin ah, ka sangkahnate uh ahi zongin ah Topa, ka omna peuhpeuh ah Topa, nangma kong kisam pha uh hi Topa. Nangma kha tha bek tawh a ngualzo ding ka hih manin ah Topa, nangman hong nusia lo in ah Topa, kote hong ompih tawntung in Topa. Oh, lungdam ung ei Topa. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh muanzawhna ka mu hi, ka kaptam mah hi lo, na van a man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tun zo hi, na kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh muanzawhna ka mu hi, ka kaptam mah hi lo, na van kai zo in, kulhpi cim ding pen gak in, sakawlte a paisa in om, galvante kikingsa in om, hi zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Mualte khin ding pen gak in, mualte khin ding pen gak in, upna tawh thupia zo in, kulhpite kimkot pai zo in, kulhpi cim ding pen gak in, sakawlte a paisa in om, galvante kikingsa in om, hi zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh, ka ma ka tung zo ding, na kha tha bek tawh, gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh, hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh, ka ma ka tung zo ding, na kha tha bek tawh, gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh, hih ciang ka tung zo hi. Upna tawh kituak na kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh, ka ma ka tung zo hi. Topa nangmah kha tha bek tawh, gualzawhna ka mu hi. Galkap tam hang hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh, hih ciang ka tung zo hi. Topa lungdam ung ei. Nangmah kha tha hang bek tawh in Topa Pasian a gualzo na tate ka hi uh hi. Hih ciang dong Topa Pasian na tate ka nuntaknate ah nangman nong zatsak lai-a, nong cin nong kemsak lai man lungdam in siangtho kong phat hi. Tuni in zong hunte hih ciang dong nong gualzawhpihte lungdam ing ei. Ka neih lai-in ka zak ing, thu le la kammalte kipan nuntakpih ngiat in, nangman sathau hong nei ngiat ta inla, aw, zaksiamna, ngaihsiamnate, nuntakpihnate hong ngahsak ngiat ta in ci-in, ka neih lai hun le vai teng sem puk ka Topa Jesu min suangin nangmah khutkuak sung kong ap hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa hoih hi mate. Koi ve, Topa hoih ahih manin mate, i vekpi in san khat vei Topa min phatna khat hi ni mate. Mate, i nisim sep le bawlnate khat veivei ciangin pongman a vat hangin mate, i lungkham hun ahi zongin, i sep ding i theih mahmah loh hun om, makai pawlkhat ahi zongin, ahi a bangbang ahi zongin, nungzui ahi zongin, i nasepna mate, lawm le gual ahi zongin, sepna munah haksa i sak, ei a dingin i ma kikhak i sak hun tampi om e maw, haksa i sak mahmah. Ahi hangin ei a dingin denai la sak mah bangin maw, a kikhak kongkhak mate, i na haksat mahmah laitakin ei hih theih loh nading munah Topa nong dinpihna mate, a kikhak, ei a ding a kikhak bit lampi om lo vat hangin tua munte ah lam hong honsak, ma hong honsak Topa in minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Ina tuni in a masa in mate, Topa hoih hi kei tungah cih maw, Pasian min phatna masa in nei ni, thum vei maw. Topa hoih hi kei tungah bang hang hiam cih denai cih mah bang sep le bawlna hong tonpih, gualzawhna kalsim nisim hong pia mah ahih manin Topa hoih hi kei tungah. Ahih kei leh Topa hoih hi ka nasepna ah mate, inn omten ka inn omna ah ci zaw ni ei. Ina khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah, Topa hoih hi ka nasepna ah, Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Ina tuna a banah Topa hoih hi ka innkuan sungah mate. I innkuan sungah Topa hoih i ci, i lu hong dam ina hong hi ina mate. Hong hi leh mah innkuan sung nuam ina, mate i sep i bawl teng kizom thei mah in Pasian hoihna. I innkuan sungah Topa hoih hi ka innkuan sungah ci tek ni maw, thum vei mah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Tuna banah Topa hoih hi a pawlpi sungah mate. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Na i vekpi in tu kik ni ei le mate. Topa pen eite adingin nak hoih hi. I hihna khempeuh mate i pawlpi sungah ahi zongin ah, bang ahi zongin ah i cih danin ah, a tuamtuam i na panna ah, Topa ading i sepna ah pen a theihsa bangsa om lo in Pasian in ah hong makaihna le aman hong panpihna tawh na khempeuhte tungah gualzawhna mate Topa ompihna kimu thei hi. Ahih manin Topa tungah nakpi takin lungdam ko lai hang. Ina hunte a banah i pai ding a mate hun pai dan ding pen kei pen tun hi pah ina a banah maithak muak ding mate maithak muak ding om pak lo ahih manin a banah pai suk ni ina hi dah hong gen suk ning ina hun pai zia ding pen kei kong tuak khit tak ciangin a tetti le la sa nuamte maw? Tua hi dingin a tua takte thuzaksakna tawh zomin, sumpi ding maw? Sumpi la galhiam 38 hi ina, sumpi hong donsak ding Pa Hang Khual le hi a Pa Kim maw? Pa Khup Lam Kim na na kiging hen la tua khit takte, sumpi hong hapsak ding siapa tua panin a a huam la a paisuak ding hi hang a, a huam la galhiam 112 tua tak ciangin a hih a huam thu hong ngetsak ding tua pen bulletin a pan hong kilaih deuh in cin tua taka a huam thu hong ngetsak ding ina hi a Pathian ngap lohna tawh mate ina a kisut hi zal hi ina, Nu Lun maw, Nu Lun, Nu Thang Ngaih, Thang Deih Lun, tua hi ina tua tengah in tua tak ciangin a a banah, siapan hunpi sermon ah aman hong zomto ding ina a tawpna ciang aman hong la ding hi cih tua hi in cin a bulletin pen a kim taka dinga kong pin hi in hehpihna tawh nak len tek un ci-in tuna a banah, i vekpi in khutna betna tawh muak ziahziah ni ei lai zon tetti mate a pang nuam peuhpeuh khut betna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. Na kei zong, ka lungsim sungah hong suak maw la, maipha ci zong maw, na a beisa kum sungah, lungdam koh loh seih lohte maw, soisa mah bangin ah maiphate ngah toto, pil man hi lo, hoih man hi lo, hauh man hi lo maw tawh, na Topa in ah ka thungetnate hong dawng in ah, kum 2025 sung tawntungah maipha ngah le, cinap lo cia, keima person maw, cinap lo cia, vaikuan zo lo cihte om lo na tuate, cidamnate zong pia lungdam ko le hi, maipha maw, CK Khai la in ah i zakzaksa in ah ka lungsim sung hong suak velvat in ah, kinginna cih zong om lo in ah, ka u le ka nau kiangah music hong tumsak in ci ka cih suk zio in ah, khiatna om le hong maisak vo ci, tu hong thum hi tang ei leh. Ka pil man hong tonpih hi lecin kei sang a pil zaw mi tampi om hi. Ka siam man hong tonpih hi lecin kei sang a siam zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim le sang. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om hi. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lu sathau nilh, ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngaksa. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om hi. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lu sathau nilh, ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngaksa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngaksa. A za mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na kei thuzaksakna tawh thawm hong zom pai tawng inah nungkanna building fund ah kong zaksak sum ahi leh upna kamciam paninah dollar 400 kibehlap hi ci thu hong zasak hi tawng leh lungdam ei leh. Kei bel thuzaksakna hi lo maw, nai lo inah, banga, teci panna le lungdamna le thunget cialna maw. Hi inah kong gen nop inah mate tua nung kuma ka zunkhum, kha 9 kha 10 sung bang pai lo ka cih pen bel mate, ka duh bangbang ne kai cia ka cih pen bel, siavuanten zong mate, banga na kal zong cih kha pian in teh ong ci inah, ong lauhpih pian maw, ka si ong la inah, tua ciang et ciang inah bangmah ci sam lo ong ci maw. Tua zong Topa tungah lungdam ko ing maw. Tua ciang inah, ka mit zong hat lo inah, tukal ni li ni pen ka mit appointment pai inah mate, banga haksatna maw, haksatna ci se dih ni. Hih zunkhum hanga pen ka mit a siat luatna om lo ci inah siavuanten ong zaksak manin zong maw, nakpi takin a lungdam ing. Hihte pen bel mate, pawlpi mimal khat kim ciat hi mate, bangci de, damlohna ka tuak hun ciang ahi zongin ah mate kong pulak ahi. Tua ciangin ah siavuante in ah mate phattuamna, hih zunkhum hangin ah nawngkaina, na mit bangmah cihkhaihna om lo hi a cihna tungtawnin ah mate lungdam lua ka hih, Topa tungah lungdam lua ka hih manin ah mate note mai le pawlpi, note mai-ah le mate Pasian mai-ah lungdam a ko hing maw. Tua ciangin ah thungetnate, thunget pulakna, thungetna maw nong helsak ding un ah sawlsawm zong mate tua nung lama, tua nung kuma teci kong pan mah ahi mate, nung kuma a laipi pen bel vive ngah in ah, a hiang tua hong pai ding semester pen bel hamsa ding ka cih pen bel mate hamsa mahmah mah maw hi in ah, tua sungah thungetna nong helsak ding un ah bang lunggulh ka hiam cih leh, amah pen tua hi a laidangte pen zo in ah, tu laitak a lettuai, na phutuai cih dan a maw, zam i gen phawk zel e, na phutuai a cih ciangin ah amah bel Kawlpau siam ahih ciangin ah, bang a tu laitak a a sin pen bel zato ahi in ah mihing a si maw, lukudai a si maw. Hi in ah tua nung a bel ko a pa tawh kiho a bel tel lo in ah computer pan a mihing a si pen bang a operation maw, a pawm a zong khawng sa in ah hi lo dan hi in ah, khatvei ni a ka kiho taktak uh ciangin ah mihing a si ngiat, zato a si ngiat hi in ah tua pen a kawng nuaisiah maw, a kawng nuaisiah, a kawng nuaisiah pen bang a bawl dan uh, bang a bawl dan maw, bawl dan uh ci mai ni. Hi sangui le sangui cih khawng kipelh, a kipelh, a kizopna cihte khawng maw, lettuai a a sin ngiat dan uh hi in ah, a hilhsia pa pen bel mate Manglai pen siam mahmah in ah, a ya hong hilh dan pen broken deuh ci e maw. Hi in ah tua pen hoih taka mate a ngaihtheih nang ngiat in ah zong maw, thungetna hong phawksak un la. Tua ciangin ah hih a sin, hih a kawng nuaisiah a sinte pen bel mate a sin khit uh ciangin ah laiphi ding maw, laiphi ding. Tua ciangin ah tua a phi khit uh ciangin ah a kawng tungsiah teng maw, a kisam teng pen bangci di e, tentan kah leuleu ding suak ven. Tentan kah leuleu ding suak ahih ciangin ah tuate sungah zong maw Topa in ah hong ompih ngiat nang in ah tua a man ciangin ah mailam un ah ahih leh siavuante nung zong zui thei, Topa in lampi hong honsak a ahih leh siavuante nung zong zui thei ta ning ei nu hong ci in ah, tua ahih ciangin ah mate pawlpi mite le inn ah omte ahi zongin ah, a ciakciak in ah mate a huam thunget ciak ahi zongin ah, thungetna hong phawksak un la, lettuai a a sin taktak ta ahih ciangin ah ko bel, ken bel misisi a cih ciang bel ka mitsa zong leng zangzang pah e maw, a laisai. Kei bang lum dehdah ding si dui ka kawng nuaisiah pen ka phei khawng ka tan khawng kiphelkheh ding in ah a laisai cih dan a kei bang bel hih ngam vet lo ding e, a hiang a ka tanu khel bel bangci ka hiam ci, hanciam maw maw, hanciam maw maw, nangmah bek mah hi kong ngak uh in ah, haksa na sak ciangin ah thu na ngen zel in la, ken zong thu ngetsak zel nung ei ci in ah, tua tawh ka kina khat uh, ka kinusiat uh in ah, tua mah bangin ah mate pawlpi mite in zong hih pen thungetna hong phawkpih un ci mate mah, a sin laite hoih taka ciamteh ngiat a, om theih ngiat nang zong thungetna hong phawksak un la, ni khat ni ciangin ah siavuanpi mah suak ngiat in ah mate, ko le ko a palai vet a zatote zong ka neih zawh ngiat nang un le, kei bang ka zato khawng neih zo zia ding ka cih ciangin ah ka mitkha khawng vak zauzau in ah a maih bong khawng khin cih dan khawng e maw hi in ah ka mitkha in ah cih dan khawng in ah, bang ci a Topa tawh lungdamna a gengen khawng le hi in ah thungetna hong phawksak un ci maw, lungdam ei, tua teng hi leh. Ka guai dam hiam uh? Topa thupha ei mite. Lungdamna vive hi ei. Paupi zong lang sa kik cih dih hi ei. Hong sak lo zong sawt in ah. Lungdam hang ei. Lungdamna le lungsim sungah hong suak mah hong sa hi. Thupi sa ing. Hin. Nu Lun zong tampi tak gen in ah thupi sa ing ei. Topa tungah lungdam kohna vive le lametna tawh a kalsuan vivete hi ciang mite. Topa tungah lungdam ko hang in ah. Tuni in ah kei pen tetti pang dih lian hi keng in. A hiang in ah bang ka lungsim ah om den hiam cih leh ka lunghimawhna den khat bang om hiam cih leh tua khat genna khat ci ni mate. Nei nuam ka hih ciang a tua hang hi zaw in ah. Tu teng pen ka lungsim khat a buai, citak a buai hi in ah. Ka lunggulh in ah bang hiam cih hi masa in ci-in ah. Ka lunggulh in ah, ka lunggulhna bulpi in pawlpi kilam nading ahi. Mante, kilam nading cih tawmcilik ka lungsim khat ah bang ciang suaksuak lo mahmah ih cianga Kha Siangtho i nasepna maw, kei deihna maw cih zong kei hong thei khol lo in ah, hiang thu ngenngen in ah, hiang na Pasian in ah hih dan hih dan ci-in mate, Topa na hong lahna dan ci-in ei, hong gen dia, gen dih ka hia ci, gen lo dih ka hia ci, a kha banga sawtsawt in ah, a hiang a ka lungsim ah om lo mahmah ih cianga tua tawmcilik hun hong la pak ning ei guai. Hi in ah hih Korin masa a lian 14na sunga pau lamdang pauna le thuhilhna mate, Paul i gen hi in ah, Paul in a hilhcianna hi in, hih tawmcilik gen nuam suk vat ka hih ciangin ah tawmcilik nong na ngaihsak un la. Hih cian, hih Korin sunga pen ahih leh amah bang cia kha i letsong mate, kha letsongte pen tawh na na buai lo mahmah uh ahih cianga tua hanga Paul in a lai a na khak hi in ah. Hi in, Korin masa a lian 12 a neu 1 ah, sanggamte aw, Kha Siangtho hong piak siamna a tuamtuamte tawh kisai thu nang theih loh khak ding uh ka deih kei hi ci. Marka a lian 16 a neu 17na, a um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keimah hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau lamdang pau thei ding uh hi ci. Tua hi ciah hih tengah gen nopna in bang hiam cih leh, Korin sunga mate, hih pau lamdang pauna, pau lamdang ci-in ah a hiang a gen nopna bulpi in ah kamtuam pau a gen nopna hi in mate. Hi in ah Korin masa a lian 14 a neu 1 panin ah 6 ciang bang hi leh bel, na deih lian pen uh ki-itna na hisak uh un. Kha Siangtho hong piak siamna a tuamtuamte sung panin thuhilh siamna neih ding na hanciam un. Na hanciam pha pen un ci-in ah, i pawlpi sungah mate ki-itna mah hong om tangtang ding mah ka lunggulhna zong la hi ei. Hih tuate hih pau lamdang i cihte bang dan hiam cih khawng zong mate i tel ding zong kisam ka sak man leh, tuate hih pau lamdang pen a thupi lua pen nai masa lo napi in a hianga Korin-te khua pana bangci a a na buai uh tu dong mah pawl dangdangte a na buaipih thu khat ahih cianga, hi in ah tun hita zong mate pau lamdang ci-in ah, a hianga pen thuhilhna pen thupi pen leuleu mate, tua in ah Kha Siangtho hong piak siamna sung pan lah thuhilhna pen mah thupi pen a na gen leuleu cih danin, Jesu thu i gen nop ciang thuhilh siamna mah tawh gen leng kitel pen in ah, a hiang pau lamdang kamtuam pauna tawh kihilh thei lo cih dan hi leuleu in. Bang hang hiam, a neu nihna, bang hang hiam cih leh pau lamdang a paute pen mite tungah thugen hi loin Pasian tungah thugen hi. Amaute pau kuamah in thei lo a, Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian thusim a gengen uh hi ci. Mate, kamtuam pau i cih pen thupi mahmah, ei le Pasian kihona ahih manin ah thupi mahmah in ah kham ding hi lo hi ci a gen nuam hi ing. Ahi zongin ah a nuai-ah, a lian thumah, ahi zongin Pasian thu a hilhte pen mite tungah thuhilh, thugen hi a, mite tungah huhna, hanthotna le hehnepna a pia ahi uh hi. Pau lamdang a paute pen amau mahmah a phattuam nading a pau hi a, Pasian thu a hilhte hileh pawlpi phattuam nadingin a na sem ahi hi. A neu thum le a neu lina hi in ah, thuhilhsia i cihte zong mate, pawlpi phattuam nading ahih manin ah i zahtak siam ding zong kisamsa ka hih manin ah, tua hangin ah thu hilh i siate mahmah zong zahtak ding hi hang. Pau lamdang a paute zong bangci a man kei bang, kei tua bang hi kei ci-in ah kigen lo ding hi hang cih zong a gen nuam hi hang. A lian ngana, note khempeuh pau lamdang na pau theih ding uh kong deihsak hangin Pasian thuhilh ding siamna na neih ding uh ka hong deihsak zaw hi ci. A thupi lo hi lo napi in ah, a hiang thuhilh siamna khong mah i na hanciam zawk ding mate kisam hi. Pawlpi in phattuamna a ngah theih nading note lakah a khiatna a gen thei pah ding a om kei leh, kei buang le pau lamdang a paute sangin Pasian thuhilhte a lianzaw ahi hi ci. Ahi hang a hih lai munah tua cin a sang siam pha lote in ah hih kammal pen na lau ve maw? Ahi hang a pen a kham hi peuhmah lo hi cih zong a kigen nuam hi hang. Tua hi in ah a lian 6, a neu 6-na en suk lai leng. Sanggamte aw, note kiangah hong pai-in pau lamdang tawh thu hong gen leng bangin kimang ding ahi hiam? Hih a gen nopna in ah Pasian thu a hilh dingin ah mate, i hilhna pau lamdang kamtuam pau tawh a hilh hi zenzen leng in ah ei kiang bel a kizang hi lo. Ahi hang Paul in ah Korinthte kiangah a na laikhakna hi in ah hih pen kisang siam lo in ah Paul in a kham hi kici den in ah, ahi hang a a khamna hi lo zaw in ah, kamtuam pau tawh thuhilhna le thugenna hanthotna pen kizang thei lo hi, a na ci bek ahi hi. Tua hi ciangin note in Pasian thu theihna, pilna le siamna a hong piansak kei leh a kimanna themkhat zong om lo hi. A kimanna om lo hi, pau, kamtuam pau tawh kisai a mate thu i hilhna ah. Ahi hang thu kihilh, tu banga thu hilh liang zong kiom sam lo maw? Tua hi ciangin ah, a neu 7-na, nuntakna a nei lo tam ngai, hih bel a kibang suk hi lel in ah, 9 le 20, 19 cihte, 23-te pen a kibang suk hi in ah, hih lai munah a gen nopnate ah pen mihon lakah pau ding kiphal lo hi ci. Mihon lakah pau ding, kamtuam tawh pau ding kiphal lo, a phal lo ci a kham hi lo in ah, ahi hang a mihon lakah Pasian thu kamtuam pau tawh gen, kigen leh kuaman hong sang thei lo ding hi, a cihna hi zaw ahi ve. Ahi hang mihon lak hi napi in ei teng in ah thu ngen khawm ngeingai in ah, i vek in ah thu ngen khawm ngeingai in hi leng Pasian tungah thu a ngen khawm i ciang a, tua na ut bang in ah kamtuam pau tawh thu ngen ziahziah thei teh, tua pen a kham hi lo hi. Amah i gen nopna in ah bang om hiam cih leh, kamtuam pau tawh tuni a gentehna in ah a huam thu ngen ding hi den ah, ken a huam thu ngen ding in ah, ahi hang a patna pan a tawp dong kamtuam pau bekbek tawh hong ngen leng kuaman sang thei lo leuleu ding ahi ciang maw? Tua hi ciang a tuate munah kizang thei lo hi, a ci bek ahi hi. Tua hi in ah, tuate lungsim thungetna hong thupi mahmah. Ahi hang na lungsim thungetna pen a thupit mahmah hang a pen mihon lakah pen lungsim thungetna pen kizang thei lo hi ci leuleu hi. Ahi hang Pasian tawh kizopna pau lamdang pau kamtuam pau tawh i zatnate kibang veve maw tuate. Tua hi in ah 23, 37 ah, mi khatpeuh in Kha Siangtho hong piak siamna a nei Pasian thugen ka hi hi ci-in a kingaihsut leh hih lai ka hong gelhte pen Topa piakna tawh a gelh ka hih lam a phawk ding kisam hi ci. 38, 39, 40 ah bang gen hiam cih leh, hih ka thugente, 30. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian thu hilh ding ngaihsut lianpen in na nei unla ci. Pasian thu i hilh theih ngiat ding, mate, i gen theih ngiat ding pen a thupi pen hi. Tuna bang ei bang sia kinei, i siate in hoih taka ung gen, tua pen hoih tak mah i na ngaihsut ding kisam hi maw? Tua ahih ciangin ah, ahi zongin pau lamdang a paute na khodah ho un ci. Pau lamdang pauna pen khamna, kikhamna hi lo hi cih kha pen hiah kitel mahmah hi. Tua ciang 40-na, na khempeuh a kilawm a kituakin na hih un. I pawlpi a dingin ah na khempeuh a kilawm a kituakin i hih ding a kisam ahi hi. Tua ahih manin pau lamdang i cih, Kha Siangtho letsong i cihte bangte hi hiam cih leh, Korin masa a lian 12 a neu 1 pan 11 ah Kha Siangtho i piak letsong, amah Kha Siangtho i neih takteh tua tungah Kha Siangtho i piak letsong zong om. Tua ciang tua letsong tungah bang om lai hiam cih leh a gah cih zong om lai in ah, tua a gah bel gen man kei ni in ah, Kha Siangtho letsong i cihte bang teng hiam cih i tel kul hi. Thuthuk pilna, khatna, thuthuk pilna, nihna, thugen siamna, thumna ah upna hong guan, lina ah cina damsak theihna, lingana ah na lamdang bawl theihna, gukna Pasian thu hilh ding siamna, sagihna a dang khat tungah kha khentel theihna, giat ah pau lamdang pau theihna, pau lamdang cihte kamtuam pau, kuana ah pau lamdang paute a khiatna gen theihna. Hihte khempeuh pen Kha Siangtho tung pana a hong luang letsong na hi in ah, ahi hanga hih teng lak pana a kibuaipih penpen pau lamdang a cih kamtuam pau le hih bang a thusuak i cihte mite, tute zong pen Kha Siangtho tung pan ma letsong a a kibuaipih penpen na hi hi. Tua hin hih tuate i zat a le i zatna tung pan bangci bangin ah ei gahkhia i hiam? A hong pau lamdang pau ziahziah napi in, kamtuam pau hong pau ziahziah napi in, mi i it theih kei a le zong a gah hong hi lo leuleu mawk hi. Tua ahih ciangin ah na khat peuhpeuh Pasian tung pan hi, Kha Siangtho tung pana i ngah letsong hi ci-a i zat ahih nak leh mite a dingin ah a gah pha, mite, mite a dingin a nek theih i hih ding, i zat siam ding kisam hi. Kha Siangtho letsong i cihte hih teng bek pen, hih teng bek hi lo in ah a dang tampi tak om lai hi. Ahi hangin ah ei sungah zong na Kha Siangtho letsong tampi tak a kingah tampi tak om hi. Pawlkhatte in music siamna zong nei uh ei. Pawlkhatte in lasak siamna zong nei ei. Pawlkhatte in thugen siamna, thuhilh siamna, pawlpi makaihna cih khawng ah zong a om hi. Hihte khempeuh pen Kha Siangtho sung pana hong luangkhia ahih manin ah i zat siam a, pawlpi a dingin ah, mite, ei i zatna tek ah pawlpi kilam nadingin ah zang tek leng cih ka lungsim ah om lua ahih manin ah tua teng kaikhawm in ah a hong gen hi ing. Topa in mimal kim tungah telsiamna hong pia kim ciat ta hen. Na sa lua. Kei pen tetti khan ding hi pak lian lai lo in ah, thuzaksakna maw, nungkal a pen i hun pen sau maw, i hun pen sau ding cih ummawh ka hih ciang a khangno meeting report ding pen lakhia in ah tukal a report hong pia nuam cih hi in ah, themkhat mate, khangno meeting tawh kisai report, January ni 4 ni ka na neih uh, tua report hong pia nuam ing. Ka kipat hun pen nai 3 le minit 50 maw, nitak nai 3 le minit 50, ka tawp hun uh pen nai 5 le minit 15 hi. Kipat thungen pen Paupi le tawpna thungen pen Dimlek maw. Meeting pai pen Khakhai, Khaithawn, Paubiak, Paupi, Tutung, Dimlek le Dimlek, Dalkok le Sia Sangpi mate, Reverend Sia Sangpi. Hi in ah agenda pen ka kaihkhop sau hi. Na sia sa peuhmah ngei agenda bawl dan maw, Paupi zong meeting cih pen hi siset ding. A kikup ding pen bang a khatna pen nungkum 2025 kum a khangno te i nasep ziate, thangah huai maw, thangah huai lo maw bang cihte etkikna, nihna ah khangno mutu le thumna fund zon nading, lina ZCC khangno fellowship vai ding, ngana khangno hun vai ding service tawh kisai maw, khangno service, gukna ah khangno nipi hun ni ding, a ni ding ciaptehna, sagihna youth seminar le giatna tuamtuam maw, brainstorm bia tuamtuam ci ni maw, kaihkhopna. Hi na, hi dan hi na, agenda hi teng laka khensatna masa pen nungkum pen a hi thei mah ding hi mate, khangno makaite zong hi a ngom lo, tua khit ciang khangno makai huhte zong hi a ngom thei lo mate. Ina thangah kithangah pha lo cih khat maw. A hanga bang hang hiam cih leh na kisem zo lo mate. Tua hanga na sep dingte pen kisem khin zo lo cih khat maw, kimukhia. Tua khit teh nihna ah khangno mutu ding pen pawlpite ah maw, Philippi a lian 3 a neu 12 bina ah minor kum mah tua tawh pawlpi tawh kizawi ton ding na tua mah kitel to cih maw. Tua khit teh thumna ah khangno fund zon nading vai tawh kisai pen a beisa hun ah raffle ticket pen zomsuak ding ina pawlpi mi te zong mate a ut uh leh hong pha thei ding, pawlpi mite in zong join thei ding hi uh teh maw, khangnote i raffle ticket zuakna ah no zong hong pha thei ding ina, a gift ding, a hoi khat ding pen bai a gift card kipia ding ina, dollar 20 man gift card kipia ding in maw, tuate pawl pen a tisei ah detail a ka hih ding kuan uh ciang mate hong zasak ning ei maw, hong zasak kik nung ei. Tua khit ciang bina pen vok gawh ding, bang ci a khangnote ina fund zon nading tawh kisai pen vok go ding cih, vok khat vei go ding maw, kum khat a khat vei go ding cih khensatna om. Tua khit teh sina ah T-shirt, hih fund zon ding, fund zon nading ah pen ABC om diudeu suk ina, a khatna den a ka cih raffle ticket, bina pen, nihna pen vok go ding hi lai. Thumna pen T-shirt bawl ding mate, lina pen, lina om nai lo maw, om kha thei ding. Hong paipai lai ding mate, fund zon nading maw, kaih ciang a a kisam bang hong kigel to lai ding maw. Tua khit teh agenda lina ah khangno fellowship vai ding pen Sia Sangpi ki-ap ina aman hong vaihawm to ding mate, a detail a aman zasak kik to ding ina, tua khit teh Chin Combined Service khawng ah zong va kihel zel thei leng cih khat maw, utna om cih dan. Tua khit teh agenda ngana ah khangno hun vai ding, service vai ding tawh kisai pen bang hi a zomsuak ding maw, zomsuak ding a kithukim ina, Sunday ni kikhop hun maw, kikhop ma deuh, nidang a i neih ngei dan mate, Sia Khaipi hun lai i neih ngei dan a 12 le a lang, 12 le a lang pan nai 1 le minit 15 kikal, kal sim maw, kha sim, kha sim ina Bible service, Bible study dan mate, khangno service hi ding ina Bible study hi zaw deuh, hi zaw ding maw, Bible study dan kinei ding hi cih maw, hi tua tengah zong pawlpi mite zong mate hong join thei maw, hong welcome hi ung cih hong hi teng pan ina hong zasak nuam ing ei. Gukna ah khangno nipi vai ding, khangno nipi vai ding tawh kisai pen a ni pen a lui dan maw, April kha le December kha hi ding ina, April kha kal tawpna le December kal nihna hi ding hi cih maw. Hih sungah pen an khawng mate nek theih, gil khawng a kial le nek theih zong piak ding zong kithukim ina bang lian bel kithei nai lo maw, hun zui in ang kizasak to in cin. Sagihna ah khangno seminar vai ding maw, khangno seminar vai ding ah khatna ah youth seminar pen cancel ding hoih kisa zaw maw, hoih kisa zaw ina, tua khit teh giatna ah behlap nop a tuamtuam ah pen bang om hiam cih leh khatna ah khangno hangout time mate, hangout time cih ciang ah khangnote bangci maingal taka maw, kithuahkhopna, mun dang khat, mun khat peuhpeuh ah ahi zongin va pai a, bangci dei a va tutkhopna mate, hangout time, hun awng va tutkhopna cih dan khat kinei nuam hi cih mate. Hih hangout time ah ci, hih tengah hangout time ah tua bang hun i neih ciang ah khangno mimal tungah a bei zahzah mate kidong ding ina, tua khangno hih tengah om thei lote bel chhuanchet a thu khat maw, makaite in hong gel ding ina, a om thei lo hi maw, kaih cia cih khat maw, a om thei teng pai le pai kei le a bei zahzah kisi ding cih khat om hi. Tua khit teh bina ah khangno min tawh kum khat khat vei a hun zui a volunteer pai ding hoih kisa hi. Mate volunteer bangci ding hi a, khangnote a man lak lo a mate, nasep khawng va huh dih hi, i pawlpi i lawm RC te i heih dan khawng mate, cih dan khawng, tua hi le pen khangnote a ding a bangci a kipiakkhiatna maw, Pasian tungah kipiakkhiatna cih dan khat hi in cin. Lina ah khangno te ahi zong mate pawlpite na outreach i bawl dingte khangno tawh kikhawlpih ding hoih kisa ci. Hih pen i ZCC khangnote na pawl dangte ahi zongin, pawl dang khangnote tawh ahi zongin mate, pawl dang pawlpi mite tawh ahi zongin na kikhawlkhop a i Pasian gam kek theihna ding mate, cih dan khat hoih kisa hi cih tua teng hi in cin a, ai ci bialbial hi in cin a, hih khangnote i gelnate cih zong pen pawlpi in hong theihpih un la, pawlpi in a hi thei zahzah in a mang panpih un cih, a tuam hi lo in a pawlpi i tha mah, pawlpi i ngal mah ding ahih ciangin a hong theihpih un cih hi in a, na vekpi tung in a lungdam in. Tua lo khat, Building Fund Committee tawh kisai in a, Building Fund Committee pan January, February mate kal nihna maw, February kal nihna, 14 ni ai dia, Saturday 14 ni, ak go ding mate, ak go di ve. Ak go di cih le bang inn lam bang phawk sese, ak go di te bang nasep bang kihate. Tua dan, no zong na tua ci uh tam. Ko tua ci a, kizawng ngai cia. Ok. Ak go ding maw, ak go ding na 14 ni, a ti seih pen a nai kuante group pan mate i pawlpi Viber group khawng zong na en zel uh maw, guai, no na en zel uh ia. Kei bang en ngei mel lo kaih ciang. Na en zel uh kihanthawn in ni maw. Tua pan a detail in a mate, pawlpi Viber group pan huhna ka kisap uh ahi zong bang ahi zong kong hawm dan ding uh kipan mate a man zah ding cihte, a tuamtuam maw. Group pan hong zasak kik nung cih. Hih teng hi in cei lungdam ei maw guai. Ko nupi lam pan zong mate, nungkal in a mate, nungkal nipi ni kikhop man ciangin a meeting in a, meeting kah pen mihing 11 kipha hi cih hong theisak ing ei maw. Tua ciangin a kipatna thungen le tawpna thungen pen hong gen pah ziau ni, den ciangin a tawpna thungen khong hong gen kha kei leng hoih lo zaw dia hi ciang, kipatna thungen pen Nu Lun Nu maw, tawpna hong etsak pen Nu Man Khan hi cih hong theisak ing maw. Agenda khatna kikupna pen lawm bawm vai, tua ciangin a full zon ding, fund zon ding vai maw. Tua ciang dong huh piakna, tua ciangin a nute ni, tua ciangin a cialpi, tua ciang khangham, khanghamte letsong piakna cih in a maw. Tua teng ka kikum suk uh a, tua teng sungah pen bel bang hiam cih leh lawm bawm pen a ngeina bangin a mate, kha li ah vei khat, kum khat ah vei thum, kal thumna maw, biakinn ah puak dingin a hoih kisa hi cih in a maw. Tua thu kikupna om hi, tua hong gen hi khia hi ing maw. Tua ciangin a fund sum pen zong ding a hoih kisa, vok ngo ding, ko nupi ten zong maw, vok ngo dingin a, a hun pen, a hun lem dandan in a mate, makai teng ko hih dingin a, tua ciangin a pawlpi mi a kuamah tek peuh maw, nong api ciat nang un zong, hiah panin a huhna hong ngen le, hong ngen kheh kawm ing, a ni a kha pen bel kitelsak leh ni, kitheisak ni, pawlpi vaiva pan mah in a maw, cih hong theisak ing ei. Tua ciangin a dong huh piak ding pen bel hoih kisa in a, dong huh piak pen tukum pen a lamdang deuh in a mate, mi guk piak dingin a hoih kisa maw, Kawlngam ah mi guk piak dingin a hoih kisa hi. In a, mihing khat ciang antang ip khat ta maw, a val le a valna dungzui in a, ci zasan ci awngte ahi zong na kihih ding hi, mihing guk piak dingin a hoih kisa hi cih hong theisak ing. Ko nupite zong mate, ka nasepnate uh ah picing zaw deuhdeuh ka hih manun zong nakpi takin a lungdam ing. Hih bangin a mate, tu laitakin a haksatnate mate, nek le dawn, sit le tente a kitangsam tampi om in a, hih banga mate, piakkhiatnate ka neih theih manun zong maw, pawlpi mikim tungah le nupite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam cih hong pulak khia ing. Tua ciangin ah nute ni le kha 10 kha a nute ni hong piak pen bel, worship ding pen ko nupite mah in makai ding cih maw, hong theisak hong khangnote kiangah maw. Tua hi in ah, tua ciangin ah khangham letsong piak ding pen bel, pawlpi sungah kum 60 tungsiah maw, kum 60 pan a tungsiah i om leh mate, nupite min tawh a cihtak lo hangin ah Pasian ka it manun ah mate, letsong piakhia ding hi ung ci-in ah, tukum in ah mate, ngelna nei hi ung cih hong theisak hi ung. Tua ciangin ah hih Cialpi pen nungkum in ah zong kigen in ah, nungkum pen ko nupite in ka lunggulh uh ahih leh Sia Kham Khual in ah hong pai theih loh ding teng, bang a, a hun a lem loh teng tawh kihih to in ah, ahi hang a hih Cialpi pen kimitsak tuan lo. Bang hang hiam cih leh pawlpi in zong Cialpi nei, khangnote in zong amau nei, Sunday school sang naupangte in zong nei, ei nupite in zong nei ni ci-in ah mate, lunggulhna kinei in ah, tua tungtawn in ah mate, tua ni meeting ni mah in ah sia thum ka pulak hi maw, sia thum ka pulak in ah, ahi hang, bangci dih e, hopih nai lo ka hih manun ah mate, dam in ah kihopih ding in ah, dam in ah kizathak kik ding in ah, Cialpi neih dingin hoih kisa hi ci-in ah maw, tua hong pulak hi ing ei. A hunte pen bel mate, a Cialpi ding pen bel a hun a ni a kha cihte pen bel dam in ah siate tawh, sia thum ka pulak a, tua sungah khat a sempi kei le khat khat cih dan in ah maw, ngel toto in ah tua hun ah kiza toto, makai nu tawh mate kiza toto sak ding in ah tua ngelna kinei hi cih tua hong theisak nuam ing ei, lungdam ei mate. Kei khangno lam pan kong behlap nop maw, in cin uh tutung hong soi zaw, April sa ka zaw pen khangno nipi ni a zaw pen an kipia ing hi. Ahi hangin ah tua an piakna, an vaisakna pen khangno sum fan sum kisawk lo in ah khangno mimal kim ah kidong ing a, beizah teng pen sempawh kidong ing hi ci. Tua hong zasak hi tong in ah hangout time, hangout te sempawh a bei sempawh zong khangno sum tawh mah, khangno sum pan kisawk lo in ah khangno a cih lilim a paite le pai lote le pen kidong veve ing hi cih tua hong zasak hi tong in ah. Tua ciang building lamah U Pau Lian in hong soi suak in ci a, mane building lamah pen ya vaiva Pa Pau Lian in hong sakna pen, Pa Mung pen pa kici kha lo hi manin ah tu ko i khialhna hi ci hong soi tong in ah. Tua ciangin ah sehsat zaw pen ei kingam zahzah maw, a yang 1000 pen a tawm pen piak loh seih loh in ah 1000 pan in ah a tungsiah piak ing hi maw, full time te, part time te zong tua dan mah 500 pen a tawm pen piak loh seih loh. Tua na 500 pan a ei kiphal zahzah hi ci tua hong soi tong in leh, lungdam ei leh. Zong ka mangngilh om lian ei. Nute ni pen maw, tukum pen a lamdang deuh a, nute ni ka zat uh ciangin a mi kha pen maw, ko nupite pawtlak maw, meh tuamtuam pawtlak a pua ding hi ung cih. Pua ding ka hih manun a maw, tua zong kikum ka hih man uh hong theisak pak ve. Pawlpi mi khempeuh lo nupi teng pawtlak hi ziau ve maw, pawlpi mite nekpih ngeingai ding cih dan hi, lungdam ei. ding zong hong sik lailai ai ve. Bia in mi nuamsa na hi lam kithei dite. Pia ing, pia ing, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in, na lungdam, na lungdam ding hi. Meigongnu sathau um sung, sathau sawlkhat zong om lo. A piak manin pha lua a zah tampi. Pial sung tawntung sathau um, sathau tawh kilawi nawn lo. Nang zong pia in Topa hoihna na mu ding hi. Pia in, hong dim ding hi. Pia in, hong dim ding hi. Ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in, na lungdam, na lungdam ding hi. Lungdam ung ei, Topa Pasian, tuni-in ah nangma mainuai-ah kong tut uh Topa, hih tengah sumpite ahi zongin ah, sawma khatte ahi zongin ah, citpiakna khempeuh nangma khephungah a thakin ah kong ap uh hi. Hong pia mimal khat ciat tungah Topa Pasian zonna vaihna le nangma thupha muhnate ah ngahnate kong hong honsak semsem ta in. Hih khempeuh Topa Pasian nangma gam le nangma min a dingin ah muibun takin ah hong zatsak in ci-in Jesu min sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Nitang a ni a tum lamdang sa ing. Nisuak zong lamdang sa sem ing. Ka lungsim hong khoi kha a lamdang pen hi. Hih hong itna thu hi. Aw hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Aw hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Tukhun a la hunte lamdang si ei. Vantung aksi nite zong in ka lungsim hong khoi kha a lamdang pen in, hih ka phawkthak hong itna thu hi. Aw hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Aw hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen Vangliatna minthanna tawh kidim a nungta kote biak Topa ka Pasian aw. Pa aw, lungdam ing ei Topa, tu laitakin ah Topa na biakbuk sungah hong pai na tate Topa. Tuni in ah Topa aw, khuahun sia in ah vot in ah hi ta mah leh Topa, tuni in ah khuahun tungah thuneipa Topa nangmah na hi. Tuni in ah na tate hih bangin ah na biakbuk sungah Topa na tate mihing hih zah bang nong kaihkhop manin ah Pa na tungah lungdam thu kong nget lai uh hi. Tuni in ah hong pai zo nai lo na tate zong Topa amaute a dingin ah hih lai mun panin ah na mai nuai ah kiko ngiat ung ei Topa aw. Tuni in ah dam lo a hong pai zo lo na tate om khak zenzen le zong amaute dam lohna panin ah damnate hong piaksak inla, mailam hun ah Topa na biakbuk sungah zotnopnate hong nei theih ngiat nang zong amaute i sungah na hong sepsak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah buaina tuamtuam tawh hong pai zo lo na tate om khak zenzen le zong amaute buaina panin ah Topa mailam hun ah aw na biakbuk sungah hong zot theih ngiat nang in ah zong hih lai mun panin ah na mai nuai ah kong kiko ngiat uh hi. Tuni in ah ko hih lai ah na biakbuk sungah kong pai uh ciangin ah na tate Topa aw, pailam le ciahlam kibang lo in ah Topa nangma thu sungah Topa aw, kilamthakna le Topa nangma thu sungah Topa zungthuk khakna tawh Topa inn lam a zuan na tate zong hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tuni in ah Topa na biakbuk sungah kong pai uh ciangin ah Topa aw, ka lungsim khempeuh uh tawh, ka hihna khempeuh uh tawh, ka hatna khempeuh uh tawh Topa kong pai uh ciangin ah Topa aw, tuni in ah na tate nangman Topa a no pen pan kipat a lian pen dongin ah na tate hong nusia ngei lo in ah nong angvan dennate hangin ah Pa na tungah lungdam thu kong ko ngiat lai uh hi. Hih ZCC Demawi pawlpi sungah Topa aw, na van daituite hong luangsuksak ngiat inla, na vantung mite tawh hong cing hong kem ngiat inla, pawlpi sungah khanin nasep theihnate khempeuh hong lakkhiatsak inla, ze-etnate zong lakkhiatsak inla, kipatsakna, kiletsakna, kithuneihsakna, panmun kineihsaknate khempeuh Topa hih pawlpi sungah nangman hong lakkhiatsak inla, ki-itna, kipumkhatnate le Khazih lungsim nei in ah Topa aw, na tate pawlpi mite hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Hih ZCC Demawi pawlpi sungah nangman na daite hong kai ngiat inla, hih 2026 sungah Topa a lamdang takin ah mainawt kum ka cih mah bangin ah Topa aw, tuni in ah Topa kote in ah Topa kha lamah hi ta leh Topa a nawt ngiat dingin le Topa ma a nawt ngiat dingin ah ZCC Demawi pawlpite hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa hih bangin ah Topa hih 26 ah ka mainawt theih nangin ah Topa aw, tagum hatna hang hi kei, galkap tamna hang hi kei, nangma kha tha bek mah tawh kote in ah ka ma ka tun ding uh hi Topa. Tuni in ah Topa nangma Kha Siangtho makaihna lo tawh kote in ah kal khat zong suan ngam lo ding ka hih manun ah Topa aw, tuni in ah nangma Kha Siangtho makaihna tawh Topa hih ZCC Demawi pawlpi lam hong lak inla, hong makaih inla, hong paipih ngiat inla, hong tonpih ngiat lai tan ci kong ngen hi. Hun beisa sungah Topa 2011 panin ah Mikha in ah Topa hih ZCC Demawi pawlpi aw Topa nangmah in ah nong kopsaknate hangin ah Topa biakinn ka ngahnate uh hangin ah zong Pa na tungah lungdam thu kong ko hi. Tu in ah kum 16 sung bang Topa aw, tukum in ah a cin ni kumte ahih mah bangin ah Topa hih kum 16 sungah ka kimakaihna sa sungah Topa tuni in ah hong en kik leh ci Topa, tuni in ah ka mawhna uh zong tampi om ding uh, ka khelhnate uh zong om ding hi. Ahi zongin ah Topa tuni in ah nangmah in ah Topa aw, ka mawhnate uh maisak inla, ka khelhnate uh Topa hong maisak inla, Topa Kha Siangtho in ah Topa aw, aw Topa nangmah in ah hong makaih lai ta in cih kong ngen ngiat lai uh hi. Topa tuni in ah nang tawh lo in ah kalsuan zo lo ding hi ung. Topa tuni in ah pawlpi in ah Topa ngim le ngel tampi nei hi ung Topa. Building vai ding zong tampi nei hi ung tuni in ah Topa aw. Pawlpi cialpi zong tampi om hi, nupi cialpi zong om hi, khangnote hi ta leh Topa aw, Sunday school sang naupangte, Sunday school vaite hi ta leh Topa cialpi dingte tampi om hi. Hihte sungah Topa tuni in ah Topa aw, hong pai ding siate mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, Topa hih pawlpi a dingin ah kilamthakna le Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho genkhiatna thute tawh Topa aw, cialpite nong hihsak ngiat nang zong Pa aw, na mai nuai thu kong ngen ngiat lai uh hi. Tuni inah Topa aw, nang tawh lo inah Topa ka kalsuanna uh ah Topa aw, pawlpi zong khangto thei lo ka hih man unah Topa aw, aw Topa, tuni inah pawlpi sungah Topa phat dinga kilawm kong phat lohnate uh le it dinga kilawm kong it lohnate uh le pahtawi dinga kilawm kong pahtawi lohnate uh le Topa aw, tuni lungdam koh dinga kilawm lungdam kong koh theih lohnate uh Topa, tuni inah mawhmainate hong piaksak ngiat inla, hih kum 16 sungah a thak inah Topa aw, nangmah tawh Topa aw, aw thupha ka san kum le ka cidam kum le nangmah sungah ka suahtak kum le nangmah tawh ka tawnkhop kum le nangmah tawh ka kiholim khop kum le nang i ompihna le nang i hopihna ka zak ngiat uh kumte hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa lungdam ung ei Topa, tuni inah hih ZCC Demawi pawlpi sungah mission pai-a om na tapa mahmah zong Topa a lamdang takinah Topa nangman hong zatsak inla, thupha hong piaksak inla, kha mangthang mi mangthang tampi a man zo le Topa nang kiang tun zo ngiat dinginah na tapa nangman thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo inah Topa hih Sunday School sang naupangte mahmah zong nangman thupha hong piaksak ngiat inla, a hilhsia siamahte zong nangman thupha hong piaksak ngiat inla, tua bek tham lo inah Topa tuni inah a sin nangmah kammal thu nungtate inah nuntakpih ngiat in, ciamteh ngiat inah na tate hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Pawlpi sungah sang naupang a om na ta mimal khat kim ciat zong nangman thupha hong piaksak inla, mucu pan kipat inah college dongah Topa nangman na tate pilna cimnate hong piaksak inla, sia siamahte maiphate zong hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo inah hih lai pana sangkah a pai hi Topa, Sawsawm mahmah zong Topa na tanu nangman na ompih ngiat inla, pilna cimnate nong piaksaknate hangin na zong Pa na tungah lungdam thu kong ko hi. Hih a pilna a siamnate Topa aw, nangmah minthanna le nangmah gamzainate hong hisak ngiat inla, ni khat ni cianginah Topa mi tampi a honkhia zo le mi tampi a damsak zo na tanu hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. A khutte thupha hong piaksak inla, a mitte thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tulaitakin a zong Topa a sin laite hamsa sa in a om in ahi ta mah leh Topa tuni in a pilna neipa Topa nangmah na hi. Hauhna neipa Topa nangmah na hi. Tuni in a pilna cimna nong piaksak ngiatna le theihtheihnate le ciapteh theihnate nong piaksak ngiat nangin a Pa na mai nuam kiko ngiat ing ei. Hih a sin laite le Topa nangman ciamteh ngiat in a nuntakpih ngiat in a mailam un ah Topa hih a laiphi ciang zong Topa mathoih matphate hong piaksak inla, mathoih matpha tawh Topa aw, master-te a zo thei ngiat dingin a zong na tanu thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah Topa aw, tuni in ah pawlpi sungah Topa aw, birthday nei a om na ta mimal khat kim ciat zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, amau nisuah nisuah khate a tun uh ciangin ah Topa cidam lungnuam takin ah Topa a dawn mah bangin ah mailam un ah zong kum tampi a dawn thei ngiat dingin ah zong na tate nangman thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah pawlpi sungah Topa aw, naupai a om ahi Kimnu mahmah zong nangman thupha hong piaksak inla, a nu le a nau cidam takin ah Topa siavuan siamahte khen un, suak hun a cin ciangin ah Topa cidam ludam takin ah Topa kikhen in ah naute nauthakte ka muh theih ngiat nang uh zong na tanu tungah a lamdang takin ah nangman thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah hih lai pana om lo ahi Piangnu mahmah hi ta leh, Hangkim hi ta leh Topa nangman thupha hong piaksak inla, Piangnu mahmah zong Topa aw, om omna ah Topa a lungsim cidam in ah, a kha cidam in ah, nangmah tawh kinai semsem na tanu hong hisak ngiat inla, ni khat ni ciangin ah Topa cidam ludam takin ah Topa na biakbuk sung le hih lai-ah Topa teci hong pang ngiat na tanu hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Hih a thuak haksatna, a thuak kimnate hangin ah a lamdang takin ah Topa nangmah Kha Siangtho in ah na hong sepsak inla Topa, ni khat ni ciangin ah hih na biakbuk sung teitei ah teci hong pang ngiat in ah Topa, a tuak thute teci pangin ah hih a tuak thute hangin ah pawlpi in kilamthakna nei in ah nangmah sungah kinaih zawknate ka neih theih ngiat nang un zong Topa Piangnu tungah nangmah Kha Siangtho in thupha hong piaksak inla damnate hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Hangkim mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak inla nasem kawm le Topa aw Lai Siangtho sang kah kawm ahih manin ah na tapa a sin Lai Siangtho kammalte in ah nuntakpih ngiat in ah nikhat ni ciangin ah Topa nangmah itnate le nangmah hotkhiatnate a tel semsem na tapa hong hisak ngiat inla a sep a bawlnate zong Topa sep zawh bawl zawhnate hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Pawlpi sungah Topa nasem mimal khat kimciat zong Topa nangman thupha nong piaksak a cidam ludam takin ah Topa aw ka nate hong semsak zo na hih manin zong Pa na tungah lungdam thu kong ko ngiat lai uh hi. Nasem nei nai lo a om na ta mimal khat kimciat zong Topa nangman thupha hong piaksak inla amaute in ah nasep nei nai lo ahih manin ah a nasep siauhnate zong Topa nasep hoih nasep phate zong nong piaksak ngiat nang zong a manlang in ah nasepte nong piaksak ngiat nangin ah zong Pa aw na mainuai ah thu kong ngen ngiat uh hi. Tua bek tham lo in ah Topa mailam un ah aw Topa na mainuai ah na ta hi ZCC Damawi pawlpi in ah khut khat tawi khekhai khat bangin ah kalsuan in ah ma a pang ngiat ZCC Damawi pawlpi mi a no pen pan kipan a lian pen dongin ah hong hisak ngiat inla Topa nangma thu sungah zong Topa aw ka kha levelte uh zong kibang lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah kitelsiamna ki-itnate hong neihsak inla kipumkhatna tawh Topa kal ka suan uh ciangin ah Kha Siangtho in na sem thei pan ahih manin ah tuate tel in ah Topa kipumkhat a nangma sungah nuamsa ngiat a a kalsuan ngiat hi ZCC Damawi pawlpite zong hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah hih biakinn hong kawm Mangkang pawlpite mahmah zong lungdam ngiat ung ei Topa hih biakinn hong kopna hangin ah supna bainate zong tampi om kha thei ding hi. Ahi zongin ah Topa amaute in ah hih Zomite biakinn hong kopna hangin ah kote in zong suak taktak le lawp takin ah nangma hong bia thei hong phat thei ka hih manun zong lungdam ung ei. Mangkangte pawlpi sungah zong a lamdang takin ah Topa nangman thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Den ciangin ah hong kigenkhia ding siapa muk le kamte zong nangman thupha hong piaksak inla hong getkhiat ding thu le kammalte in ah ka nuntakpih theih ngiat nang un leh aw mailam un ah ka kilamthak ngiatnate nong hihsak ngiat ding deih in muandang suandang nei lo sihna pana hong tankhia Nazareth ka Topa Jesu min suang kong ap hi Topa ka Pasian aw. Amen. Damtek hiam aw? Nuam ei maw taw. Kikhop hun bang paito dandan in ah tun nai 3 bang sat hi ziau e, lungdam hang e. Ina, Topa hoihna tampi tak mu, teci panna hi zong na, thuzaksakna tuamtuam khempeuh hang zong lungdam mahmah hang e. Ina, tu zing 12 le lang ah zong, khangnote thusinna ci-in ah Bible study zong kin na nei ngeingai ung in ah, mailam ah zong mate a liante zong, 12 le lang lap in ah a kihel manman hong kihel vo, bang hang hiam cih leh, discussion ci-in ah kikupna, Lai Siangtho in ah kikupna hi in ah, gentehna i buai pianna mate i lunghimawhna den ah Pa Neng Tuang bang a lunghimawhna cih dante pawl maw, gentehna, Kha Siangtho thu, Pa thu, Tapa thu ahi zong a, i lunghimawhna om leh open taka Bible study ah kikum thei, tuni zong khangnote tawh honpi tak kikum in ah nuam mahmah hi. Mailam ah mate, pawlpi a liante hi zong na bangci dia Topa kammal kikum khawm in ah, a tuamtuam Bible study ah nuamtak in ah kikum khawm ding in ah hong welcome mahmah hi ung ci a masa in ah kigen nuam hang e. Amen. Hi in ah lungdam hang e, tuni, biakinn paina mawtaw hawl vet lo a hong pai khawng i om hia guai? Hawl kul se lo a, mawtaw bang hat zanzan, engine bang hoih mahmah. Maw, hawl kul se lo a hong pai kheukheu khawng i om hia? Om nai lo mate. Tesla lei om nai lo hi cia maw. Ina, mawtaw kihawl tangtang ahi ve maw. Bang hang in ah mawtaw kihawl hiam cih leh a engine a hoih mahmah hang hawl kei leng pen biakinn i tun nading hamsa peuhmah ding e maw. Kiphelen kei ding ahih cia. Ina tuni ina, mawtaw a engine a hoih a bangbang tampi tak a hoih zonga a hawlna om kei leh i buai mah bangin ah i nuntakna zong upna kisam, Pasian itna kisam, tua khit takteh Pasian theihtelna kisam, Topa Kha sungah Kha Siangtho tawh kithuahna kisam, tua khempeuh ah mate, tua khempeuh i upna khempeuh pen a enzenpi ahi ve mawtaw bang leh. Inah a yang tua tungah mate bangin hong hawl bang ci, i ngaihsutna in hong hawl hi e. Maw, i ngaihsutna inah hong hawl, ngaihsutna om lopi inah zong ki-um thei tuan lo e. Inah tuni inah i ngaihsutna, Khristian nuntakna ah i lungsim ngaihsutna a thupitna tuni inah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Mawtaw a enzente thupi mah, mate, a datsite zong thupi mah. A hat vauvau hang kihawl kei leh pen a paina mel mate hi mang ding e. Tuni inah zong Khristiante i upna khempeuh zong thupi mah. A yang hong hawl i Khristian thungaihsutna ngiat zong, tapidaw thungaihsutna ngiat zong thupi e. Amen. Bang hiam cihleh Topa kammal ah Paunak a lian 23 a neu 7na ah mihing inah a ngaihsutna bang hi pah hi ci e. Maw, i ngaihsutna banga pen a damdam ah i pumpi in hong zui ta e. Tua hi ciah i ngaihsutna thupi lo a kici thei dia? Tukal sung bekbek, thusia bekbek na ngaihsut leh gentehna, tua in damdam a hong hawl ding inah a sia lam a hong kai ding. A yang thuhoih na ngaihsut leh tua in damdam a tua na ngaihsutna gamtat pah nai lo hang, tua zawh kha khat ahih kei leh kal khat a hong na gamtatna hong zui ding e. Tua hi ciah i ngaihsutna thupi maw, thupi lo a guai? Thupi e. Tua ahih manin ah tuni inah vantung lamzia mate, vantung zia in ngaihsutna, heavenly thinking ci inah, tunglam zia, Pasian mite tunglam en a ngaihsutna zia ci inah hih tengah Topa kammal inah nasiatak a hong genna hi hi. Inah i Lai Siangtho i tuni a i bulphuh ding ahi Kolose a lian 3 a neu 1 pan 4na simkhawm ni maw? Simkhawm ni. Tua ahih ciangin Pasian in Khazih tawh note hong thosak khin zo ahih leh Pasian taklam Khazih tutna mun ahi tunglam a om nate na zong un. Tunglam a om nate lunggulh unla, leitung a om nate lunggulh kei un. Bang hang hiam cihleh a si khin na hi uh a, note nuntakna in Pasian sungah Khazih tawh kiselkhawmin a om hi. I nuntakna ahi Khazih hong kilat ciangin note zong amah tawh minthangin na kilangkhawm ding uh hi. Khut beng ni. Tuni inah Khristian nuntakna, Paul inah Khristian nuntakna i nuntak nading inah i lungsim ngaihsutna thupi hi ci-in hong gen hi. Mate, mawtawte a enzen hoih a, a khauh pai kei hang, a hawlna kihawl kei leh a lauhuai mah bangin ah Khristian thu-um mite i upnate zong khauh pai kha mah inteh, a yang Khristiante i ngaihsut zia tuni inah tua i thu ngaihsut zia thupi hi ci inah a masa inah kigen nuam hi hang. Amen. Inah Khristiante, thu-um mite thu ngaihsut zia a masa inah i zon ding om hi. Na khempeuh i ngaihsut mah i zon ding a thupi om hi. Bang zong ding, seek ci inah, bang zong ding, hih tengah bang ci, tua ahih ciangin Pasian in Khazih tawh note hong thokhinsak zo ahih leh ci. Pasian in Khazih tawh hong thokhinsak zo a cihte Rom a lian 6na sungah bang ci, Khazih tawh i pianthakna hong gen e. Note piangthak na hih uh leh, Khazih tawh a thokhin a piangthak na hih uh leh i zon ding bang ci, Pasian taklam Khazih tutna mun ahi tunglam nate, tunglam nate ci dih ni. Tunglam nate mate, tunglam nate zong un ci. Zong ding ci. Tuni inah Khristiante in, thu-um mite, Khazih, Pasian in Khazih tawh note hong thosak khin zo, piangthak khin i hih leh i zon ding om hi. Amen. I zon ding om hi. Tua in bang, tunglam nate zong un ci, Topa minthang ta hen. Hih tengah zong un hong ci den kei hi, Topa kammal, note munah na zon ding uh om hi. Mate a lian 6na a neu 33na sim lehang, tua ahih manin ci, Pasian kumpi gam le ama dikna zong masa un, zong un mah ci ei guai. Amen. Inah na khempeuh i ngaihsutna khempeuh ah zong a masa pen dinga i koih dingah bang zonna, tua pen bang zonna? Pasian zonna hi ei, tunglam nate zonna hi ei. Amen. Tuni inah i zon masak limlim ding pen tunglam nate hi ei. Pasian deihna bang hiam cih i zon masak tawntung ding tuni inah Topa kammal hong genna hi hi. Bang hang hiam cihleh i nuntakna a tuamtuam kizong thei e. Tunglam zong ding maw, ahih kei leh nuailam zong ding hi pah e maw? Zon nading nam nih om e. Mi maipha zong ding maw, Pasian maipha zong ding? Zon nading nam nih om tawntung e. Aina, tua hi ciah Lai Siangtho in zong un, zong un hong ci det kei. Zong masa un, a masa Pasian i koih ding hong kalh det kei tua e. Inah en bel a nungai vei deih simkhawm leng. Tua hileh ci, hih nate khempeuh hong kipiakthuah ding hi. A piakthuahte zong masa un hong ci lo hi. Topa kammal. A dikna zong phophot un, a dikna zong phophot ni ci-in hong gen tawntung hi. Amen. Tuni inah Topa deihna bang hiam ci-inah a zong siam ciat inah Topa in thupha hong pia ta hen. Johan a lian 5 a neu 44na ah hih Judahte le Topa Jesu kihona hi inah Topa Jesu in bangci bang inah dawng uh hiam cihleh, hopih hiam cihleh sim le hang. Pasian khat bek kiang pana a hong pai pahtawina zong un, zong loin ci maw? Zong loin khat le khat kipahtawi thuk ding a utzaw note in bangci-in um thei ding na hi uh hiam? Mihingte pianzia pen tua hi ve. I zon pen khat veivei mah ci, kipahtawi, kiphat leng a nuam e maw? A yang khat veivei tua bekbek i zon khak le maw? Sawt kikhom lo ding hi e. Topa Jesu inah Judah mite kiangah guhdawk a ci ei ve. No bel khat le khat khawng kipahtawi pungpung ding zong uh teh, a yang na zon ding uh Pasian kiang pan hong pai pahtawina hi zaw hi ci hi. Amen. Tuni inah kipahtawi-na ciang mate, tua hong pahtawitawi khat zong nidang teh hong pahtawi nawn lo, hong mudah thei ei cia tua na zon le di gim ding hi teh. Amen. Tunglam pana pahtawina, Topa i deihna taktak bang hiam cih a zong siam dinah Topa in thupha hong pia ta hen. Rom ah a lian 2 a neu 7na le 8na zong simkhawm le hang, tunglam nuailam a nih a om ei, ei hi tengah zong simkhawm ni maw? Lungduai takin a hoih sep tentanna tawh minthanna, pahtawina le sih theih lohna a zong mite tungah nuntak tawntungna a pia ding hi. Khawlphot ni. Hih a neu 7na bang ci? Tunglam pana pahtawina a zongte pen bang a cih kul ci a patna ah lungduai takin a hoih sep tentanna tawh. Guai, a hoih, na hoih na sep nak le maw? Hoih hong kici gai tuan lo ding hi. Tua hi cia bang kisam? Lungduai takin ci ei ve. Aina, lungduai takin sep tentanna tawh cih tua hi. Inah tua minthanna, tua na hoih sepna, Pasian deihna, lungduai, Pasian deihna na sep taktak tak a ahih leh lungduai kul. Lungduai taka na sep tentanna a ahih leh tua pahtawina le sih theih lohna a zong mite tungah bang ci? Nuntak tawntungna a pia ding hi ci. Topa minthang ta hen. Tuni na tua hi ei guai i zon ding. Amen. Na hoih tunglam pana hong pai i zon ding inah tua hi ei. I zon loh ding nuai lamate bang hi leuleu, a neu 8na en sung ni ei. Ahi zongin angsung thei a thuman nialin siatna lampi a zui mite tungah Pasian thangpaihna le hehna a om ding hi. Hih pen nuai lam a i zon leh hih hong ding hi. Angsung theihna nong zui ding. Tua khit takteh thuman nial ding, siatna lampi a zui mite tungah Pasian hehna hong tung ding. Tua hi cia tunglam zong un a cih Topa kammal in tua na hi hi. Amen. Tuni inah ei angsung ding bekbek i theih thapai leh i zon pen tunglam khawng na hi nai lo thei ding e. Aina, nuai lam bekbek a zong na kihi ding e. Tua hi cia tuni inah na hoih sepna, i mainawtna zong na hoih sem takpi ing cia Topa ding inah ka lungsim khempeuh tawh a hoih pena ka sep hi cia hoih tak Topa mai-ena neih nak leh tuni inah lungduai takin ah lungkia lo in ah hong sem in. Topa in hong zawhpih ding hi. Amen. Lungduai takin ah na hoih sep cimtak kei ni. Zom tawntung ni ci-in ah a thakin ah tha kipia nuam hi hang. Tunglam pan pahtawina zong zaw ding hi hang. Amen. Philippi a lian 3 a neu 14, tu kum a i bulphuh tawh a kizom maw? Simkhawm ni. Tunglam pana Pasian in Khazih Jesu sungah hong sapna ahi pahtawina ka ngah nadingin kunglamah ka tai hi. Khut beng ni guai. Hih vaw i zon ding. Amen. Tunglam pana pahtawina hi i zon ding. I mainawt kumah tunglam pana Pasian mai-ah ka man takpi hiam? Tunglam pana pahtawina zong ding hi hang. Pasian hong sapna zong ama pahtawina ngah dinga hong sam hi. Amen. Tuni-in ah tua pahtawina i zon ding tunglam nate Pasian kiang pana hong pai pahtawina, Pasian kiang pan ci ngiat hi. Tunglam pan hong pai tua i zon tangtang ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang e. Amen. Nuailam thupi mah hi maw? Nuailam mi tawh kilem mel kei leng nuam het lo e maw? A yang tua sungah mate i zon penpen ding a man taktak Pasian deihna bang hiam ci-a tunglam i bulphuh tawntung ding thupi hi. Amen. Bang hiam cih leh en mi khempeuh lungkimsak zo ngei lo ding i nuntakna ah. Aina, i nuntakna, na nasepna bek ci kei o. Na innkuan sungah zong a vekah lungkimsak thapai zo lo ding hi ci. Amen. Tua hi ciah bang ci, a man taktak Pasian deihna bang hiam ci i zon kul e maw? Amen. Tuni-in ah tunglam a pana pahtawina zong ding hi hang. Bang hangin ah i Lai Siangtho in tunglam a pana pahtawina zong ding hong ci den kei hiam cih leh Kolose ah kong kileh kik o, Kolose a lian 3 a neu 1-na ah en kik le hang. Tua tunglam pana pahtawina zong un hong cihna pen tunglam ah a mun hong, koi munah zong ding ci hong gen tai ve, koi munah ci, Pasian taklam Khazih tutna mun, a mun gen hi. Pasian taklam Khazih tutna mun koi mun hiam? I zon nading tuni-in ah Pasian taklam Khazih tutna mun tunglam ah, tua munah zong un ci. Bang hangin ah Pasian taklam ci-a Khazih tutna, taklam tutna ci kei hiam cih leh, hih tengah a gen nop in ah bang hiam cih leh, taklam a Khazih, Pasian taklam a tu Khazih a cih tak ciangin ah thuneihna a gen hi. Zah bang ci dia, thuneihna, pahtawina a gen hi. Pahtawina, zaletna, pahtawina a gen hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu Pasian taklam a tu takpi, pahtawina man in ah tua hi takpi hi ci-a a genna hi. Amen. Tua hi ciah Lai Siangtho in tua taklam a tu, mate, taklam a tu tutna tawh kisai gen le hang Lai Siangtho lui ah kimu thei ei ve. Lai Siangtho Kumpite Masa a lian 2 a neu 19-na ah simkhawm ni maw? Tua hi a, Adonijah tanga thugen dingin kumpi Solomon kiangah Bathsheba a pai hi. Tua ciangin amah dawn dingin kumpipa dingto a, ama mai-ah a kun hi. Amah a tutna tungah tu a, kumpipa nu tut nading kumpi tokhom khat a lasak hi. Tua ciangin kumpipa koi-ah ci, taklamah Bathsheba a tu hi. Bathsheba kua hi a guai? Solomon nu maw? Solomon nu in ah hih tengah Solomon kiangah hong hawh. Hih hong hawhna pen bang hang hiam cih leh, Adonijah, Solomon sanggampa hi ve. Tua pa in ah David hong sih takteh a zi no, a teek khitteh a khua dam lua ih cia David zi nei, a mel hoih mahmah nei. Tua a mel hoih mahmah nei in ah David hong sih khit takteh Abijah in ah tua a pa zi no deih e maw? Deih ahih cia a ngah theih nadinga Solomon kiangah a nu ngensak e. Bathsheba Solomon kiangah va paisak. Solomon kiangah Bathsheba hong pai tak ciangin ah bang ci? Solomon a nu a muh takteh tutna tung pan tu hithiat a cin a, ci lo ding, a nu a zahtakna lak. Ding bek tham lo a koi takah tusak ci? a taklamah tusak hi ci. A zahtak, a nu a zahtakna hong gen e. A nu a pahtawina, zahtakna, pahtawina. Tua hong genna hi, hih tengah a diakin ah tutna maw, taklama tutna. Ina, Lai Siangtho Lui bek hi lo in ah, Lai Siangtho Thak sung ah zong zahtakna mah hong lak hi ei. Mi ut peuhmah hi ei. Taklam, veilam taklama tu ding. Nungzuite kitu uh zong tua hi ei. Bang hiam cih leh Lai Siangtho Thak ah sim lehang, Marka lian 10, a neu 37na ah, hih tengah James le Johan te unau hi in ah, tua tegel nungzuite lakah amau nungzui nih pen Topa Jesu kiangah na khat hong ngen nuam ung ci simsim e maw. Na khat bekbek hong ngen nuam ung ci. Topa Jesu in bang ei a nong nget nop uh gen ve vua le a cih takteh amau tegel in hong dawng kik. Amaute in Jesu kiangah na minthanna ah na tut ciangin na taklamah khat, tua khit takteh koi lamah khat, na vei lamah khat hong tusak in a ci uh hi ci. Bang hang hiam cih leh pahtawina mun Topa Jesu vei le ziat ah ki-ut mahmah e. Tua hi in ah tunglam zong un hong cihna hih tengah i Lai Siangtho a ciah kik lehang, Kolose a lian 3 a neu 1na ah tunglam zong un hong cihna koi mun ah zong ding ci, sim kik ni ei. Pasian taklam Khazih tutna mun ahi tunglama omnate zong un. Amen. Tuni-in maw, pahtawina taktak, zaletna tawntunga, pahtawina tawntunga zaletna taktak na lunggulh hia? Na lunggulh le maw, tunglam zong ding hi hang e. Tunglam zaletna pahtawina taktak pen tunglam Jesu kiang bek a om hi. Amen. Tua lo, amah en lo a, mate tunglam en lo a i zonte ahih leh maimang ding hi. Buaina piangsak ding hi. Ahi hang tuni-in ah i zon dingin maw, pahtawina tawntunga kimang, pahtawina zaletna i deih takpi leh tuni-in ah Topa ziat lama tutna, tunglam en in ah Jesu tutna, Pasian maipha zong tawntung ni. Amen. Tua in ah pahtawina man taktak, zaletna man taktak tua mun a om hi. Ei tha tawh ngah zo kei ni, ahi hang i zon ding pen Pasian maipha hi, mate. Leitungah bel a tuamtuam zaletna pahtawina ut kha mah ni, ahi hang tua ut a na hi ci zon leh mangthang ding cina, ahi hang Pasian zonga tunglam pana pahtawina na et tawntung a ahih leh tu laitak na letpah nai lo hang a tawntung zaletna taktak pen tua munah om hi ci-in ah Topa kammal hong genna hi hi. Amen. Guai, i zonna mun khial kei ni na kici dih vo, na gei-a tute kiangah, kikhial pahpah thei e i zonna mun maw. Tuni-in ah a tawntung kimang ding i deih takpi le tunglam zong tawntung ding hi hang. Amen. Zong ding hi hang. Amen. Topa maipha zong tawntung ding hi hang ci-in ah kigen nuam hang ei. Tua khit tak ciangin ah zong bek tham lo a zong tawh man lo in ah ngaihsun ni hi leuleu, ngaihsut ding om hi. Ina, a banah a neu nihna simkhawm ni maw. Tunglama om nate lunggulh unla, leitunga om nate lunggulh kei un. A kammal bulpi ah ei lai-ah bel lunggulh ci ziau in ah, a kammal bulpi ah ngaihsun un ci maw. Ina ngaihsun un, tunglam nate ngaihsun un. Leitunga om nate ngaihsutpi penin nei kei unla, tunglama om nate ngaihsun un ci-in ah hih tengah hong genna hi hi. Bang hiam cih leh i ngaihsutna in ah mihingte nuntakna hong uk e. Ngaihsun keng e na cih hang, tu tenga na kikhinkhinna teng pen nang i lungsim hi lel e maw. En pen ngaihsun mahmah keng e ci. Tua hi ciah bang ci, ngaihsun un mah hong ci ve Lai Siangtho in maw. Ngaihsun ding. Bang, i nisim nuntakna zong ngaihsut kul, ahi hang tua sangin ah bang ci, Pasian deihna tawh kituak hiam cih tunglam nate i ngaihsut tawntung ding tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Ina khatvei mi nih khual hong zin hi ci. Mawtaw hawl tuak maw, mawtaw khat tuak tawh khual hong zin in ah, tua khit takteh amau i theihna, a painopna mun uh, gamlak hong tun takteh a painopna mun uh pen a nih uh a thei lo tuak. A yang khat in ah map gamlim hong en in ah a theih nawn loh tak uh teh a paina, a tun nading mun uh a theih nawn loh tak uh teh khat pa in ah gamlim hong en, hong study kei hi ci map. GPS om ma dan hi ding e. A map a gamlim hong study kei hi teng a pai leng tua, tua, tua ci, ci. Ngaihsun kei e deihtak tua teng a pai ding tua khit tak teh tua, tua ci in ah hong ngaihsun kei a map hoih tak a hong study siset. Tua khit tak teh a lawmpa leuleu a khat pa in ah hun nawng kaisak kai teh. A map study lo. Kai teh, hih lamah pai ding ken ka lungsim ah feeling ci e maw. A map study man ding hun ngah nawn lo. A feeling tawh pai. Hih lamah i leh kitung lel in teh man in ah ka lungsim khat a feel veng aw ci e. In ah tua tegel a pai nading mun uh kua tung masa zaw ding? A feeling tawh paipa pen bangci a map en lo ahih ciang a tung dia tung pak lo. A yang kua kinawh zaw? Feeling tawh pai pen kinawh zaw e maw? Pai vingveng. Kuan hun la zaw? A map en, a map en pa in ah hun la zaw. A yang a hun a lak hang man taka kua tung zaw? A map en pa. Aina. A khat pen a feeling tawh hi in ah, hih tengah man kha ding vaw ci a upmawh sansat a pai kei in ah, a pai nading veng tengah kilehleh kei e. A yang a map hoih taka a en phot pa i leh, oi, hih tengah tua ci, tua ci, tua mun, tua mun ahih man ah pai ning ei ci in ah, a ngaihsutna hong zang e maw. A feeling bek zang lo, bang zang, a ngaihsutna hong zang. Tua hong zat takteh hoih taka hong tung thei zaw na hi hi. Tuni in ah hih khualzin mi nih tegel khat, khat pen a map hoih tak hong en in ah, khat pen a feeling tawh kinga hi. Tuni in ah i nuntakna ah e, Pasian in ah Khristiante i map ding a hong piak bang ei a guai? Lai Siangtho ei na. I map ding, i pai nading lam a khuavak hong lak ding Lai Siangtho mah ei na guai. Hi pha lo ei a leh dai siang e. Ei na, map ding a hong piak hi guai. En pen khat veivei map ding a hong piak hi in ah, i pai nopna, Pasian hong deihsakna i pai nadingah study zong, study sawm se lo zong, sim sawm se lo thei hang e. Tuni in ah hun la ding hi hang. Amen. Ken feel leng ing, lel ing e ci a, ei utna tengah i feeling tawh i pai leh kizang lo ding hi. Nawh pai satsat pong ding a yang ki-am len ding hi. Aina, tuni in ah a map mah mate hoih takin ah Topa hong lamlahna, i kalsuan nadingah hong lamlahna, i mailam, i innkuan, i mimal nuntak nadingin ah i map, i gamlim pia hi. Tuni in ah Lai Siangtho Pasian hong lamlahna hoih takin ding hi hang. Amen. Tua hi leh, tua i et takteh a kingaihsun pan na hi e, aw Pasian in ah hih dinga hong deih hi ei ci a i ngaihsutna a kizangzang pan na hi e. Amen. I feeling bek tawh pai lo a, i feeling a poi hi lo. A yang a tua bek tawh i pai leh pen i tun nading kitung thei lo ding. Maw? Pasian kammal a map zong en a, tonkhawm taka a pai thei ding tuni in ah a thakin ah kideihsak hi hang. Amen. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Thak sung ngiat ah, sim le hang Sawltak a lian 17 a neu 11 ah map hoih taka zang, Lai Siangtho hoih taka a en tangtang pawlpi om hi ei. Simkhawm ni maw? Thessalonika khua mite sangin hih khua mite a lungsim uh gina zaw ahih manin lawpna takpi tawh thu ngai uh a, a man le a man lo a theih nadingun nisimin Lai Siangtho tawh a sittel uh hi. Amen. Khut beng dih ni. Guai, a beisa kum tampi tak tu-in ah hih tengah Pasian thu hong gen hi ngei. Lai Siangtho tawh a sittel ngei, a takpi tengin khut lam dih ni. Siapa thugen man maw man lo? I sittel ngei a, inn khawng pan. Guai, sittel ding hi hang ei. Study ding i cih tua hi ei. I map hoih tak en ding i cih tua hi ei. Hih tengah Berean khuapite, khuate in ah, pawlpi mite in ah, Thessalonika khua mite sangin hih khua mite a lungsim uh gina zaw a cih tua hi ei. Lungsim gina i deih leh i map hoihtak i et photphot kul ding. Aina, i map lah en mel lo a, i feel tawh i paipai a i leh lem lo ding hi. Amen. Hoihtakin ah en ding hi hang ei guai. Thu hong kihilh i ngaih khat peuhpeuh man maw man lo, Lai Siangtho tawh sittel ni. I pai nading lampi hong lak mate, i map hoihtaka entel ni. I map hoihtaka man maw man lo i sittelna in ah koi bangci thu hong ngaihsunsak aina. I sittel takteh ei, Lai Siangtho tungtawn hi maw hi lo cih i et takteh thu kingaihsun pan e. Tua hi ciah i thu ngaihsutna zang ding, Topa hong piak mate, i thu ngaihsutna zang ding, i map en ding. Tuni-in ah i thuzak ahi zong Pasian kammal i zak, pulpit tung pan hong kigen ahi zong, online a i zakte ahi zong nah tuni-in ah a man le a man lo i theih nadingin nisimin ah Lai Siangtho tawh a sittelte i hih ding kihanthawn nuam hi hang. Amen. Siapan ci mah vaw khawng ci den kei pongmawk lo ding maw? La thukim kei veng siapan tua bang ci vaw ci pongmawk in ah, dong leng lah dawng thei tuan lo cih dan hi lo ding. Siapan a ci hang a cih leh, Lai Siangtho tawh hong sittel ding mate, kikum khawm ding i cih tua hi. Amen. Siapan a ci hang ka lungsim ah tua dan ah ken feeling khawng ci ding dang pongmawk lo ding maw? I GPS ding Lai Siangtho ah om hi. Tuni-in ah Lai Siangtho ah tawh Berean khuami pawlpi mite bangin ah Topa thu sittel ding hi hang. Topa in ah a ngaihsun dingin ah hong deih hi. Ama maipha, ama gam zong ding bek hi lo. I zonna ah bangci zon ding, bangci banga kalsuan ding cihna ah, bangci bangin ah i map zang ding, bangci bangin ah ngaihsun ding cih tuni-in ah Topa in ah ei ZCC pawlpi mite hong deih hi. Amen. Tuni-in ah na gei-a tek tawh na kiveng unla, sittel kipantan dih ni ei, Lai Siangtho tungtawn pan na kici dih vo. Ci khin ta neu maw guai. Nitak khawngte zong tuni-a i Lai Siangtho lakte, i app sungah zong i hun zatna khempeuh ah Lai Siangtho a om hi. Inah na sim kik ding inah mansak ziau lo ding maw pulpit tawh. Inah siapa ci hi, kei ci hi, kei ci pongmawk lo ding inah sit tangtang ding hi hang ei. Amen. Nui au au pian hang inah mih pian hin ce guai. Aina. Amen. Topa na sit tangtang zo sem ciat inah thupha hong pia ta hen. Inah tua khit tak cianah Khristian ngaihsutna kisam ah bangci cell ci dih vo leh cell haih maw? Cell. A neu thumna simkhawm ni ei. Bang hang hiam cih leh a si khin na hi uh a, note nuntakna in Pasian sungah Khazih tawh kisel khawmin a om hi. Khut beng ni ei. Hia a si khin na hi uh a ci, hih tengah mawhna ah a si khin a ci hi lo hi ei. Khazih tawh a si khin eite. Tua pen i identity, mate i hihna, piangthak mite hihna hong gen hi ei. Note in ah Khazih tawh a si khin hi uh teh, tua ahih manin ah note nuntakna in ci. Pasian sungah kua tawh kisel? Khazih tawh kisel khawmin a om hi. Amen. Eite nuntakna maw guai? Khazih tawh i sih khit takteh Pasian sungah eite Khazih tawh selkhopin ah a om hi hang ei. Pasian sungah kisel i hih leh i kiselna mun guai a muanhuai dia? Muanhuai, a muanhuaina hong lak hi ei, hih tengah cell ci-in ah. Maw? I bukna mun muanhuai hi. I kiselna mun muanhuai hi. Topa Jesu gumpa honpa sanga amah thei-a Jesu i san khit ciangin ah Jesu Pasian sungah i kiselna pen, i gupkhiatna pen muanhuai takpi hi cih hih teng hong lakna hi hi. Bang hang? Pasian sungah Jesu tawh kisel ngeungau hi ve hang. Amen. Cell ci-in ah eite hong kiselna mun a muanhuai mahmah ahihna tuni-in ah hong lakna hi hi. David in ah Late sungah, Late 27 a neu 4 panin ah 5-na ah David in ah bitna a lunggulh mahmahna, David hong kikokhia hi. Tang 4-na sim lehang, David in ah thu khat bekbek ngen ing ci maw. Topa kiang panin ka lunggulh le ka zon ding thu khat in ci ngeungau hi. A lunggulh le bang, a zon ngeungeu thu khat in bangci, ka nuntak hun sung khempeuh Topa inn ah ka ten theih nading, Topa hoihna ka muh theih nading le ama biakinnpi sungah thu ka dot theih nading ahi hi. Khut beng ni. Thu dot ding khawng zong David in ah lawp mahmah hi. Hih Topa inn sungah om ding lawp ngaungau, a bang hang lawp? Tun a banah a neu tang 5-na hong gen e, a lawpna a hang. Pasian inn a lunggulh ngaungauna a hang. A neu 5-na paisuk ni ei. A ban hong pai vo. A neu 5-na bang hang lunggulh cih hong gen ta David in. Bang hang hiam cih leh haksat ni ciangin amah in a puanbuk sungah kei bangci hong sel ding hi. Aina, hong sel ding hi. Ama biakbuk sung tawngah amah in keimah bangci hong sel ding hi. A suangpi tungah kei hong koihto ding hi. Khut beng ni. David in ah Pasian inn sung bang hang lunggulh ngaungau? Bitna taktak Pasian sung bekah om. Kiselna taktak, selcipna, lungmuanna taktak Pasian sung bekah om hi ci hong lak hi. Amen. Guai, tuni-in ah David in ah Pasian kiangah a kisel takte bitna om mah bangin ah, tuni-in ah thu um mi mimal khat ciat maw, i kiselna Pasian sung ahih nak leh bit tawntung hi ci a thakna kigen nuam hi hang e. Tuni-in ah i gupkhiatna, Jesu sanga gumpa honpa na san khit tak ciangin ah na gupkhiatna zong mang kik ci om lo hi. Bang hang? Pasian sungah Jesu tawh kisel hi ve hang, bit hi e. Lunghiang neih nading om lo. Tua bang hang? I pianthakna, Pasian sungah Khazih tawh i kiselna hanga ei hong selpa pen muanhuai hi ven. Amen. Bitna ama sungah om ven. I gupkhiatna zong Pasian sungah kisel ahih ciang bit ngiat hi mawk ve aw. Amen. Tua ahih ciang Johan sungah, Johan a lian 10 a neu 28 pan 29 ah sim lehang, i gupkhiatna a muanhuai dan simkhawm ni maw? Amaute nuntak tawntungna ka pia ding, ka pia a, a kisia ngei kei ding uh hi. Kisia ding a cihna tua nuntak tawntungna bit mahmah, kisia ngei lo ding hi ci. Tua khit takte bang ci? Ka khut sung panin zong kuamah in amaute hong sut zo lo ding hi. Guai, i nuntakna, Pasian sunga i kiselna maw, kuaman sutkhia zo lo ding hi ci hi. Amen. I pianthakna, i gupkhiatna kip tawntung hi. Amen. A kisutkhia thei ding khawng, a tan thei ding khawng leng bang ci, kisut kilak kiksak zel ding hi ci ding ahi ve maw? A yang bang ci, hong sutkhia zo lo ding hi. Bang hang? Pasian khut sung ngeungau ve hang. Amen. Mi khut sung khawng le bel muanhuai lo ding hi. A yang Pasian khut sung i guai, i gupkhiatna. Amen. 29na sim lai ni. Amaute hong pia ka Pa in na khempeuh sangin lianzaw ahih manin ka Pa khut sung panin kuamah in a hong sutkhia zo kei ding hi. Khut beng ni guai. I kiselna Topa khut sung, i gupkhiatna ngahna, midik i tanna Pasian khut sung, tua ah lungkim takin om ni. Tua sunga om mite bangci, kuamah in ah Pa kiang pan sutkhia zo lo ding hi. I gupkhiatna in ah muanhuai tawntung hi. Amen. Kuaman hong guksak thei lo. Bang hang? Pasian khut sung pan kuamah in ah lakhia thei lo hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah i kiselna muanhuai hi. Pasian sung hi. Na gupkhiatna ngahna khawng mate khat veiveite, kei ka gupkhiatna ka lungnuam kei sia na kicih khak leh tuni in ah Topa kammal hoih tak en kik ni. Ama sungah kiselte hi hang. Amen. Kuaman, kuakua in ah Pa khut sung pan, Pasian khut sung pan hong dokkhia zo ngei lo ding hi, piangthak mi khat. Amen. Tuni in ah i kiselna munah lungmuang takin om ding hi hang. Amen. Tua khit tak ciangin ah kisel bek hi lo, kilangkhia maw. Kilang ci khawm dih ni leh, kilang. A kiselkhia pen hong kilang sesa hi tai ve. Kilang. A neu 4-na simkhawm ni maw leh, i nuntakna ah Khazih hong kilat ciangin note zong amah tawh minthangin na kilang khawm ding uh hi. Khut beng dih ni guai. I ngaklah penpen leitung i nuntak sungah thu-um mite in maw, i ngaklah penpen hi. Na ngaklah penpen ahi zo na hiam bel thei lo. Ahi hang thu-um mi tate a dingin ah i ngaklah penpen hi, hi mawk hi. Bangci, i nuntakna ahi Khazih mate piangthak mite hong gen nai ve. Piangthak mite nuntakna pen kua ci a? Ei, Khazih mate. Ei le ei hoihna tawh nungta hi lo ahihna hong gen ahi na. Khazih, i nuntakna ahi Khazih hong kilat ciang, meipi tungah, rapture hong tungah Khazih hong kilak tak ciangin ah bangci, hong kilat tak ciangin ah thu-um mi note zong kua tawh? Khazih, amah a cih Khazih maw, Jesu tawh, Khazih tawh minthangin na kilang khawm ding uh hi. Amen. Tuni in ah piangthak mite hih leitung i inn hi lo hi e. I ngak om hi e. Si ding maw? Jesu hong pai ding ngak, Jesu hong pai nai kei leh tua i ngak sungah ei si ding. Ai kei leh i dam sungah Topa Jesu hong pai ahih leh van kim lai-ah Jesu dawn ding. Khazih hong kilak ding in ah amah tawh kilak khawm ding, Jesu tawh mang khawm ding cih pen tuni in ah i upna, i lametna hi e. A thakin ah kiphawksak nuam hi hang e. Hih leitung hih banga haksatna sungah, leitung sungah bual a, leitungah a tawpna, hih leitungah bei ding in ah a maban om nawn lo ci lo hi ei thu-um mi ta. I maban om hi, ute naute. I maban om hi. Hih leitung pen i khan a sau a hi leh kum 70 Lai Siangtho in ci, 70, 80 ci a damna kai leh a nawkto ngekngek ding hi hang. Maw, a nawkto ngekngek ding hi hang. Leitung a tawntung hi lo hi. Tua hi teng a hong genna hi hi. Tua banah i lawp taktak ding pen Khazih tawh kilang khawm a, amah tawh i mankhop ni ding hi ei guai. Amen. Lei thu-um mite in ah i ngaklah penpen Khazih hong pai kik ding hi. Tuni in ah nang na kiging nai hiam? Na kiging nai kei a ahih leh hih leitung pen nang a ding a na inn hi ding, a tawpna hi ding e. Ahi hang na kigin a, Jesu Gumpa hong paisa nai leh ei a ding ah tua mun in ah i innpi taktak ding hi. Amen. Rom a lian 8 a neu 18 pan 19-na ah simkhawm le hang. Tua laitakin ci, tu laitaka i thuak gimnate ka ngaihsut ciangin eite tungah a hong kilakkhia ding minthanna tawh tehkak tham ka sa kei hi. Paul in bang ci, haksatna hih leitungah thuak mah hang. Ahi hang eite tungah minthanna, Jesu hong pai kik takteh tua minthanna Jesu tawh mankhop ding tawh ka tehkhak ciang hih haksatnate bang ci, tehkak tham ka sa kei hi a ci ve. I lametna bulpi pen Jesu tawh i mankhop ding tawntung e. Amen. Tua khit takteh bang ci, 19-na ah, a kipiangsakna khempeuh in Pasian tate a kilat ding hun a ngaklah mahmah uh hi. Amen. Ei bekin a ngaklah hi kha ngei. Leitungah kipiangsak khempeuh in zong ngaklah. Bang hang hih leitungah sihna natna a tuamtuam om. Tua khempeuh mate, a kipiangsak khempeuh in ah, oh, Jesu hong kilak hun ding ngaklah in ah, thum in ah, tau in ah om uh hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen na hi hi. In ah Johan masa a lian 3 a neu 2-na ah simkhawm ni. Kong itte aw, tu-in Pasian tate i hi hi. Tua hi a, tu nung cianga i omzia ding ahih leh a kilang nai kei hi, kilang khin hi a ci-in ah, tunung cianga i omzia ding pen bang, Khazih hong kilak, rapture, Khazih tawh i man hun ciang ding hi ei. Maw, tua zia ding pen bangci, kilang nai kei hi, a banah sim ni. Ahi zongin, amah a cih Jesu tawh maw, amah a hong kilat ciangin, amah tawh i kibang ding hi cih i thei hi. Topa minthang ta hen. Khazih tawh Jesu hong pai kik ciang, amah tawh kibang ngeungau ding, minthang pumpi ngah khawm ta ding. Topa minthang ta hen. Amah tawh i kibang ding hi cih i thei hi. Bang hang hiam cih leh, a hihna bangbangin amah bangci i mu ding hi. Guai, i ngak in tua mah hi. Jesu a hihna bangbanga mu ding, amah tawh kibang ding. Hih leitung haksatna khempeuh nusia ding, Khazih tawh mangkhawm ding cih tuni-in ah thu-um mite i lametna bulpi tawntung hi. Jesu hong pai kik taktak ding hi. Amen. Jesu hong pai taktak ding hi. Thessalonika masa a lian 4 a neu 17 simkhawm ni. Tua khit ciangin a nungta lai eite in amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin meipi tungah hong kilato ding a, tua ciangin Topa tawh bangci i om khawm tawntung ding hi. Khut beng ni ei guai. Tua khit ciangin a cih pen misite lengto masa, rapture takteh, misite a lentoh khit takteh, mate, hih lak khawngah, mate, a si masa i om khak leh Topa mu masa ding hi mawk hi ve. Aina, kei zong ka masak leh mu masa velval ding, thawhkikna hunah. Maw, tua khit ciang ci, a nungta lai, tua khit ciangin a nungta lai eite in amaute tawh a cih, mate, vantung mite tawh amaute, ei mai-a pai, a lengto masa misisate tawh huih lakah kua dawn ding? Topa dawn dingin koi teng cia guai? Meipi tungah hong kilato ding hi. Amen. Hong kilato ding, tua ah bangci a nopnapi pen bang hong hi ding? Tua ciangin Topa tawh i om khawm tawntung ding hi. Amen. Nopna taktak, manna taktak, i lametna taktak tua teng ding hi, ute naute. Tuni-in ah hih leitung i nusiat hun hong om ding hi. Hih leitung nop na sak penna mun, na inn banga na bawlna mun ahih khak zenzen leh tuni-in ah Topa kammal en kik in. Topa in ah a muanhuai zaw in, a tawntung in om hi. Tua en in ah nungta un. Tunglam en en i cih tua hi. Amen. Hih leitung ka tawpna hi lo hi. Tunglamah kei a ding innpi om hi. Tunglam ensa in ah nungta ni. Tunglam ngaihsunsa in nungta ni. Amen. I zon pen tunglam hi ni. Pasian ziat lama tu Jesu mitsuan in ah tua zong ni. Amen. Tuni in ah tua ding in ah Khristiante ngaihsutna, thu-um mite ngaihsutna, Topa Jesu in tua ding in ah hong laih nuam hi. Amen. I leitunga teng ngaihsun a, buai zel, hua ci, hua ci zel a, buai. I buai ding, i buai loh a phamawh ding om mah, a yang tua khempeuh tungah tunglam en a, aw, hi ding taktak ahi ve maw, ni khat ni takteh kei ka om, hih leitungah ka om nawn kei phial zong in ah i Topa tawh mangkhawm taktak ding hi ing a ci thei kim ciat ding in ah Topa in thupha hong pia ta hen. Khangnote hong kahto in ah tuni in ah, hih la, hih i thugente zong ngaihsun kawmin dingto ni maw. I thugente zong ngaihsun kawmin ah khuavel ah ka hin sungin mate cih la sakhawm ding hi hang. Hih khuavel, hih leitungah i hin sungin ah tunglam mate, Topa en ni, Topa zia en ni, hih leitung i inn i hih loh lam zong kiphawksak zel ding hi hang. Tunglamah eite a ding in ah lametna om hi, hih leitung a tawntung hi lo hi. Tua en in ah nungta in ah kalsuan ding hi hang ci in ah Topa kammal tungtawn ah kizawn leh hiah phatna la tawh kizawn nuam hi hang. Khuavel ah ka len sungin ka hin dan ding hong hilh in. Hiai khovel ka inn ahi lo dan, ka mun ding na kiang hi zaw, ka mun ding na kiang hi zaw, ka inn ding na kiang hi zaw, kiang hi zaw. Kipak a kong tun theihna ding hon theisak in, hon theisak in aw Topa, khovel ka len sungin na deih le na lunggelna nisimin kei hong hilh in, ka nunna le kalsuante Topa aw, kei hong pi in aw. Khovel ah ka len sungin, khovel ah ka len sungin, Topa aw, kei hong hilh in. Ka deihtelnate na deih hi ding, na deih hi ding. Na paina ka pai thei a, na khawlna a khawl thei ding. Ka lutang nang lam hei in aw. Amen. Hei in aw, hon theisak in, hon theisak in aw Topa, khovel ka len sungin na deih le na lunggelna nisimin kei hong hilh in, ka nunna le kalsuante Topa aw, kei hong pi in aw. Khovel ah ka len, kei tungah a hong tungte nang a pan na sawl hi zel hen aw. Amen. Nopnate ka tuah ni-in, dahnate ka tuah ni-in, ka khitui nang hon sawl hi hen, nang hon sawl hi hen. Hon theisak in aw Topa, khovel ka len sungin na deih le na lunggelna nisimin kei hong hilh in, ka nunna le kalsuante Topa aw, kei hon pi in aw. Hon theisak in aw Topa, khovel ka len sungin na deih le na lunggelna nisimin kei hong hilh in, ka nunna le kalsuante Topa aw, kei hon pi in aw. Topa Pasian, na kammal in manna hih leitungah na tate nong koih sungin ah Topa, kote hong theisak in. Amen. Ka nuntak zia ding hong theisak in. Amen. Topa Pasian, tunglam en a nungta a, nangma ngaihsut bang a nun a ngaihsun siam dingin ah nangman hong theisak in. Amen. Hih leitung ka inn uh ahih tawntung loh lam zong a hunhun in ah na tate hong phawksak zel ta in. Amen. Tua ahih manin ah Topa, nangma deih bang hong deihsak inla, nangma zia mimal kim tungah hong telsak semsem ta in. Amen. Ka nuntakna uh ah haksatna ka thuak hun ciang, dahna nopna ka thuak hun uh ciang, hih khempeuh tungah nangmah in ah ukna nei na hih lam hih khovel ah ka hin sun ah hong theisak tawntung ta in. Amen. Lungdam ung Topa Pasian, ka nuntakna uh ah Topa, tunglam mitsuanin nangma hong mitsuan a, na ziat lama tu Topa Jesu mitsuan a, hih tengah pawlpi mi mimal kim khat ciat a lian pen pan a neu pen dong ah a nungta kim thei ciat ka hih nading un ah tuni in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min in ah, hih tengah hong kikhawm mimal khat kimciat tungah hong tungsak ta in ci-in na hehpihna phatin thu kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei.